warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi qauluhu durrah la yumkinu an tushtara minal amwali bil kasrah. Fal Qur'anul Karimu fihi hidayatun ghurrah wa 'idhatun muwaffarah liman kana yarjullaha wal akhirah. Wa salatuhu ta'ala wa salamuhu ala sayyidina Muhammadin dzi khisalin 'athirah wa uswatin bahirah wa ala alihi wa sahbihil bararah. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal baladut thayyibu yakhruju nabatuhu bi'izni rabbih, walladzi khabusa la yakhruju illa nakida. Kadzalika nusarriful ayati liqaumin yashkurun. Sadaqallahul azim. Allahumma ij'alna minal ladzina yastami'unal qaula fayattabi'una ahsanah. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa qul rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'al li min ladunka sultanan nasira. Wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Amma ba'd. Para hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, marilah selaku langkah yang pertama, segala puji dan syukur sama-sama kita serahkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana Allah yang selalu melimpahkan rahmat dan karunia-Nya kepada kita bersama, dan juga Allah senantiasa menganugerahkan hidayah dan taufik-Nya kepada geutanyoe banmandum. Sehingga dengan berkat hidayah daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, sampai detik-detik yang berbahagia nyoe masih terlihat oleh kita semua kebenaran itu sebagai kebenaran, dan masih nampak kejahatan itu adalah kejahatan. Dan pasti dengan berkat taufik daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, punyalah kita kemampuan untuk melaksanakan yang kebenaran, dan punyalah kita kekuatan untuk meninggalkan yang kejahatan. Di atas hal yang demikian, wajar kita mengucapkan alhamdulillah. Kemudian rahmat dan sejahtera saban-saban geutanyoe lakée bak Allah Subhanahu wa Ta'ala, beuneuputroh kepada sidroe junjungan alam Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau adalah seorang nabi dan rasul yang telah berhasil dan sukses di dalam mengembangkan sebuah konsep pendidikan yang telah mampu melahirkan pemimpin-pemimpin dunia yang adil dan berwibawa, sekaligus telah membawa umat manusia ke dalam sebuah keadaan yang penuh dengan akhlakul karimah. Sebagaimana sabdanya, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Salah satu daripada misi kehadiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ke permukaan bumi ini adalah untuk membuat para manusia berakhlak. Kemudian rahmat dan sejahtera juga saban-saban geutanyoe lakée bak Allah Subhanahu wa Taala, beuneusampaikan kepada seluruh al dan sahabat-sahabat beliau sekalian yang ka seimbang bahu dan seayun langkah dalam rangka membantu perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam demi tercapainya cita-cita Rasulullah, yakni cita-cita geutanyoe bersama umat Islam sedunia, yaitu tegaknya agama suci murni, yakni agama Islam. Sebagaimana Allah berfirman, "Innad dina indallahil Islam." Hanya saja agama yang makbul di sisi Allah, agama yang diterima oleh Allah, tok agama Islam. Tidak ada agama yang diterima oleh Allah selain daripada agama Islam. Artinya, sesudah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diutuskan, dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa Taala, maka tidak ada agama yang diterima oleh Allah selain daripada agama Islam. Kemudian rahmat dan keampunan wajar dan pantas kiranya geutanyoe selalu tadoakan kepada Allah Subhanahu wa Taala, supaya Allah melimpahkannya kepada seluruh para alim ulama, baik ulama mutakaddimin maupun ulama-ulama mutaakhirin, yang mana dengan berkat perjuangan keras para alim ulama di masa yang awai, Islam yang na blah déh laôt, Islam yang dulunya bercokol di daerah Saudi Arabia, ka trok keunoe u Aceh khususnya, umumnya di mana saja umat Islam berada. Ban-bandum nyan adalah gara-gara perjuangan ulama-ulama di masa yang awai. Mungkin, bila seandainya para alim ulama di masa yang awai hana rela mengorbankan harta, hana rela mengorbankan tenaga, bahkan hana rela untuk mengorbankan nyawa, secara adat, mi dan ayah, para santri sekalian, geutanyoe ureuëng Aceh nyoe mantong taudeb di dalam agama putra nyang ka geumeuagama lé nek-nek geutanyoe baroe jih. Bila seandainya nek geutanyoe baroe jih udeb di dalam agama Hindu, ureuëng Aceh mantong di dalam agama Hindu. Bila seandainya nek geutanyoe baroe jih udeb di dalam agama Buddha, kemungkinan besar ureuëng Aceh mantong di dalam agama Buddha. Bila seandainya nek geutanyoe baroe jih udeb di dalam agama Kristen, secara adat geutanyoe ureuëng Aceh pun mantong di dalam agama Kristen. Oleh karenanya, diakui ataupun tidak, disadari ataupun hana, geutanyoe umat saling berutang jasa terhadap para alim ulama, baik jasa yang na di dalam dunia maupun jasa yang akan kita rasakan di hari akhirat kelak. Kemudian, takzim dan takrim ila almarhum almaghfurlah Syekhi masyayikhina Abuya Muhammad Wali Al-Khalidi, atau yang biasa disapa oleh masyarakat Aceh, Abuya Muda Wali rahimahullah, wa usulahu, wa furu'ahu, wa qarabatahu. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Takzim dan takrim lôn tuan kepada seluruh para abuya yang telah memimpin dayah yang geutanyoe cintai nyoe, yaitu Dayah Darussalam, Khususnya takzim dan takrim lôn tuan dan geutanyoe bersama kepada Yang Mulia Abuya Haji Mawardi Wali, MA, selaku pimpinan Dayah Darussalam yang geutanyoe cintai nyoe bak saat nyoe, dan juga kepada seluruh keluarga besarnya. Takzim dan takrim juga kepada Abiya Abi Hidayat beserta keluarganya, dan kepada seluruh para abu-abu, pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, pimpinan majelis taklim yang na di tempat ini dan di sekitarnya. Takzim dan takrim lôn tuan kepada seluruh dewan guru yang siap membantu secara tulus dan ikhlas, tanpa mengharap pamrih, hanya mengharapkan pahala dan bernilaikan ibadah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demi tergulirnya roda pendidikan di pesantren yang tercinta, dalam rangka mewujudkan manusia yang benar-benar manusia, yaitu manusia yang kenal terhadap Allah, manusia yang kenal terhadap dua orang tua, dan manusia yang kenal di antara sesama. Penghormatan dan kasih sayang lôn tuan kepada seluruh para hadirin dan hadirat, khususnya para santriwan dan santriwati. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan kita para santriwan sebagai umat Nabi Muhammad yang akan melanjutkan perjuangannya mulai hari ini dan di masa yang akan datang. Dan juga kiranya Allah menjadikan para santriwati sebagai ummi-ummi yang akan menjadi madrasah yang pertama terhadap anak-anaknya, yang akan melahirkan tentera-tentera Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sangat-sangat istimewa penghormatan lôn tuan kepada kaum mak, kaum ayah, para pemuda sidroe dua yang berhadir di tempat yang sangat mulia nyoe. Di mana geutanyoe bak malam yang berbahagia nyoe ka tameusapat siat dengan tujuan untuk geutanyoe jak deungoe sipatah dua kata. Semoga geutanyoe sama-sama tameudoa bak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kiranya Allah menjadikan narit yaitu biet dari babah lôn tuan, kalimat demi kalimat yaitu biet dari rukung lôn tuan. Semoga beumasen, beujeuet keu ubat, beujeuet keu naseuhat, dan beujeuet keu peunawa. Andai kata ujeuen beujeuet keu ibarat payong, andai kata malam beujeuet keu ibarat ija limbot, beumanfaat uroe, manfaat malam, yakni manfaat dunia dan akhirat. Allahumma ij'alna minal ladzina yastami'unal qaula fayattabi'una ahsanah. Ya Allah, jadikan kami bagian daripada orang-orang yang mendengar perkataan demi perkataan, terus merealisasikan perkataan yang benar di dalam kehidupannya sehari-hari. Mi dan ayah, para jamaah sekalian, saban-saban geutanyoe tameudoa bak Allah, beuneupeujeuet geutanyoe lé Allah keu ureuëng nyang deungoe dakwah, beuneupeujeuet geutanyoe lé Allah keu ureuëng nyang deungoe ceuramah. Kemudian, apabila di dalam dakwah nyan na haba nyang beutôi, di dalam ceuramah nyan na kalimat-kalimat nyang berbau naseuhat, beuneupeujeuet geutanyoe sigoe teuk lé Allah Subhanahu wa Ta'ala keu ureuëng nyang peubuet dan keu ureuëng nyang amalkan naseuhat tersebut di dalam udeb geutanyoe siuroe-uroe. Hadirin dan hadirat, para santri yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagaimana geutanyoe maklum, bahwa acara geutanyoe bak malam yang berbahagia nyoe yaitu tausiah dalam rangka Maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dengan tujuan untuk geutanyoe kenang kembali sejarah lahirnya dan perjuangannya Rasulullah. Karena sejarah itu adalah merupakan inspirator. Dan sejarah itu akan berulang-ulang. Walaupun di dalam bentuk yang berbeda-beda. Dan yang paling penting, di saat geutanyoe tameungerti sejarah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, taulah kita bagaimana pahit getir yang dirasakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam memperjuangkan agama ini, di dalam mensukseskan kita sebagai umatnya. Kiranya apabila geutanyoe ka tatu'oh pakiban phét yang dirasakan oleh Rasulullah, seharusnya geutanyoe juga akan bersemangat untuk mempertahankan dan untuk memperjuangkan apa yang dititipkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kebiasaan manusia nyoe akan dikagumi kepada ureuëng-ureuëng yang dituri dan yang diidolakan. Nyan tabiat. Tabiat manusia akan meniru dan akan punya semangat untuk bergerak sebagaimana aktivitas dan gerakan orang yang diidolakan olehnya. Sebagai contoh, takalon lé geutanyoe, mulai daripada aneuëk miet. Aneuëk miet nyang mantong ubit-ubit, imeu'en bola, bola atom, imeu'en sabe keudroe-droe inan, isipak lam gon droe maséng-maséng. Até lheueh sipak nyan, grob manyang peugah jaroe meunoe. Ya. Nyan meunyoe tatanyong bak aneuëk miet nyan, pakon meunan ka grob, meunan ka peugah jaroe? Nyan jaweueb lé jih, nyan Ronaldo. Artinya, aneuëk miet nyan kenal dengan Ronaldo, sehingga dia menginginkan sebagaimana Ronaldo. Nyang idola laén lom, laén lom jih. Meunan cit lé ureuëng inong. Na ureuëng inong nyang geuidolakan lé geuhnyan ureuëng inong lahé. Na muphom lahé? Nah. Ah, sai na jeuet. Lahé kan babah lagée babah rot. Ya, ya. Kan nyan lahé geukheun. Nyang bahasa kamoe ideh di Aceh Utara atau di Bireuen, lahé nyan ureuëng babah lagée babah rot. Putra lagée babah rot, peue raya, kon rot raya, rot jeuet itamong beurangkapeue, itamong keunarat dan beurangkapeue iteubiet keunarat. Itamong kaméng keunarat, keunarat iteubiet kaméng. Itamong leumo keunan, keunarat iteubiet. Itamong bui keunarat, iteubiet di keunarat. Peue nyang na itamong mandum keunan. Neukalon uroe nyoe padub na le ka generasi-generasi lahé rot media. Lam media uroe nyoe nyang lam TikTok segala macam nyan cukup ramé kah ureuëng Aceh nyang lahé-lahé alah hana iteupeue bahasa Aceh nyang ipeugah lé si inong nyan lé ureuëng u luwa Aceh. Seandai jih iteupeue lé gob bahasa nyang ipeugah lé jih nyan sungguh sangat memalukan geutanyoe bansa Aceh. Ijih sit ka hana malée. Ijih beulaan malée ngon geutanyoe nyang hana ituri teuh, ngon ma nyang hana malée. Nyan awak nyang inong-inong lahé bak TikTok nyan ka mantong ma itu tu. Ka mantong na ayah hai. Atra mak, ya atra ayah, keupeue jak peugah lé jih. Óh lheueh nyan na aneuk i mantong nyang tukang deungoe. Óh lheueh nyan kadang-kadang na lakoe i mantong nyang tukang deungoe. Bagaimana perasaan seorang wanita dia berbicara dengan sesuatu yang sangat ganjil yang didengarkan oleh orang tuanya, suaminya, dan anak-anaknya? Nyan meunyoe tatanyong pakon nikah ka peugah-peugah haba meunan ka peugét nyan, keupeue kheun kreasi kah lagée nyan? Ijaweueb karena na inong lahé laén nyang diidolakan lé jih. Jadi manusia, tabiat manusia, siapa yang diidolakan, itulah orang yang ditiru. Maka geutanyoe umat Nabi Muhammad, geutanyoe umat Islam, harus taidolakan lé geutanyoe adalah para pendahulu-pendahulu geutanyoe yang sudah berjaya. Kiban cara taidolakannya, maka harus mengerti sejarahnya, harus mengerti biografinya. Utama sekali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kemudian para sahabat-sahabat, kemudian para pimpinan-pimpinan negara Islam tempo dulu. Nyang uroe nyoe geutanyoe taudeb meunoe adalah gara-gara runtuhnya kejayaan Islam. Bak thon 1924. Nyan hana salah lôn tuan lé tanggal 22 buleuen 4 thon 1924. Itulah hancurnya kejayaan Islam, pada saat itulah tertutup kejayaan Islam yang ditutup oleh seorang Yahudi donama, yaitu Mustafa Kamal. Nyang sampai uroe nyoe hana iteurimong lé bumoe Allah. Meunan cit ureuëng nyang hana turi, salah geuturi kepada Mustafa Kamal, maka gobnyan geubanggakan Mustafa Kamal. Meuteumé dia adalah pembaharuan, orang yang melakukan pembaharuan di dunia Islam. Ureuëng nyang turi soe Mustafa Kamal nyan sangat benci. Kenapa sangat benci? Karena umat Islam seperti hari ini, pendidikan Islam umat Islam seperti hari ini, ekonomi umat Islam seperti hari ini, politik umat Islam seperti hari ini, itu adalah bermula daripada diruntuhkan kejayaan Islam oleh Yahudi donama, yaitu Mustafa Kamal. Banyak para tokoh-tokoh Islam yang berjaya pada saat itu, yang melahirkan peradaban pertama sekali adalah umat Islam. Kehidupan yang beradab dilahirkan pertama sekali adalah oleh umat Islam. Ureuëng Barat, geutanyoe jangan silau kepada ureuëng Barat, jangan silau terhadap ureuëng Eropa. Nyan peue kheun ureuëng Islam kana penginapan. Uroe nyoe takheun hotel. Ureuëng Islam kana kama manoe, ureuëng Islam kana toilet, kana WC. Nyan awak Barat gohlom itu'oh WC jih. Han beutôi? Ragu sanggoe. Aci baca sejarah. Ureuëng Islam ka geupeugét penginapan, tapi hana geukheun hotel watée nyan. Apabila na tamu, inan geupeuéh, na jamé-jamé Islam, na tokoh-tokoh Islam geupeuéh inan. Dan ureuëng Islam nyan kana WC. Awak Eropa hana itu'oh peugét WC lom. Pat cit nyan iboh kotoran jih? Lam tong. Ipeugét tong saboh. Meunyoe ureuëng luwah ekonomi bacut, ipeugét tong dua boh, kadang meusigoe sakét. Nyan lam tong nyan iboh, lheueh iboh lam tong nyan, maka isomprotlah ngon minyeuk prét. Dasar minyeuk prét nyang wangi, nyan minyeuk wangi dasar jih pakai keunan phon. Ya, untuk menghilangkan. Ya, neuci baca nyang bak pluek minyeuk prét nyan na ituléh nyan. Ureuëng Islam ka leubeh awai maju. Dan sampai dudoe orang Eropa mengatakan, seandainya umat Islam tembus masuk ke seluruh Eropa, maka Eropa pun akan lebih duluan maju. Nyan kheun tokoh-tokoh Eropa jameun. Dudoe hanya berakhir ôn Andalusia. Takheun Andalusia uroe nyoe nyan peuet boh. Takheun Andalusia banyan nyoe jameun peuet boh nanggroe. Perancis Selatan jameun. Uroe nyoe hana istilah selatan, hana istilah utara. Perancis ikheun. Perancis Selatan, Spanyol, Portugal, Zaragoza. Zaragoza uroe nyoe itamong di dalam nanggroe Spanyol. Jameun meukleh nyan. Spanyol, Perancis Selatan, Portugal, Zaragoza, ini adalah negara yang disebut dengan Andalusia. Kerajaan Andalusia. Bicara tentang Andalusia, maklum, itu adalah termasuk pusat kejayaan Islam. Nyang biasa tadeungoe-deungoe lé geutanyoe Masjid Cordova, nyang kubah jih terbuat daripada emas, itu adalah masjid kebanggaan umat Islam di Spanyol buet jameun. Dudoe runtuh karena pertikaian yang terjadi secara intern dalam kelompok umat Islam, masing-masing ingin keraja, dudoe runtuh. Terbunuhlah umat Islam jumlahnya jutaan. Yang dikenal di dalam sejarah pembakaran umat Islam, pembakaran yang dilakukan oleh Timur Lenk. Ipoh ureuëng Islam ditumpok bak saboh lapangan, meugunong umat Islam dari jenazah, meugunong lapangan nyan dari jenazah umat Islam, kemudian ditot. Meusoe-soe umat Islam. Nyang keujeuet, mi dan ayah, para pemuda, para santriwan sekalian, kita jangan hanya membanggakan Aceh pernah berjayanya Islam. Duluan berjayanya Islam di Portugal. Duluan jayanya Islam di Spanyol ketimbang dengan berjayanya Islam di Aceh. Nyan indatu-indatu Ronaldo. Paleng kureueng ureuëng nyang taat terhadap agama, tetapi indatunya tidak mengerti kitab kuning atau tidak mengerti tafsir Al-Quran, paling kurang indatunya adalah orang yang mengamalkan agama. Nyan indatu Ronaldo. Pakon? Sabab Portugal beureujih jameun negara Islam nyan. Nah, nan tupu nyang beureukat. Portugal nyan negara Islam beureujih jameun. Ronaldo nyan cot cong ureuëng awai, sama dengan pun nek jih adalah tokoh-tokoh agama, sekurang-kurangnya orang yang taat kepada agama. Tapi lihatlah agama apa yang dianut oleh Ronaldo hari ini. Tameudoa bak Allah, Ronaldo nyan beuneubi hidayah lé Allah. Ya, nyoe kan? Ya, beuneubi hidayah lé Allah, bui tamong Islam. Ya, hai lawét nyoe, assalamualaikum nyan ka biasa ikut. Tiep meurumpok ureuëng, "Assalamualaikum." Ya, insyaallah, insyaallah, insyaallah nyan ka biasa ikut. Ya? Ya, tameudoa beuneubi hidayah lé Allah. Pakon? Sabab nyan cot cong ureuëng Islam jameun. Begitu juga dengan Spanyol. Spanyol uroe nyoe na ureuëng nyang tuha nyang ka mulai mualaf tamong dalam Islam. Nyan indatu awak Spanyol lagée indatu Ronaldo tu. Meunan cit di Perancis. Semuanya adalah orang-orang Islam dan tokoh-tokoh Islam. Tapi hari ini negara itu berubah menjadi negara kafir. Maka pertanyaan, sebagaimana berubah negara-negara Andalusia dari kerajaan Islam berubah kepada negara kafir, apakah itu akan terjadi di Aceh? Naudzubillah. Selama dayah nyoe mantong udeb, selama ureuëng mantong geutem jak bak majelis taklim, selama ureuëng mantong geuikot ulama, insya Allah itu tidak akan terjadi. Naudzubillah, bék terjadi ya. Akan tetapi tidak ada jaminan. Na jaminan bak Allah Islam tetap inoe di Aceh? Tidak ada jaminan. Nyan ban. Sampai di Andalusia nyan nunggu na sidroe ureuëng. Sidroe ureuëng geusöm droe geu Islam. Karena nyang watée ka lheueh ipoh nyan, dudoe jak razia nyan, pat nyang na tinggai ureuëng Islam, meunyan meunyoe iteupeue di rumoh nyan na ureuëng Islam, malam jak cok, singoh beungoh ka takalon meugantung bak tiang gantungan. Ipeugah tiang teumpat gantung ureuëng. Dalam keadaan udeb atau dalam keadaan maté meugantung ureuëng nyan. Ya, meuteujih na cuak, ijak cuak ipeugah, nyan rumoh nyan Islam nyan. Antu malam jak cok ju. Singoh beungoh meugantung bak tiang. Udeb atau ka siteungoh maté. Jadi na ureuëng geusöm droe geu Islam. Aneuëk geuubeuet saboh, droe geusöm Islam, bak soe geusöm? Bak masyarakat, dan juga pada istrinya dan pada anaknya. Geusöm habéh. Cara geusöm kiban, di rumoh geuh nyan na kama rahasia. Tidak boleh masuk selain daripada dia. Istrinya tidak boleh masuk, anaknya tidak boleh masuk. Siapa pun tidak boleh masuk. Geutamong u dalam, geugunci rot dalam, geuteubiet dari kama nyan, geugunci rot luwa. Aneuk gunci geuba saja. Nyan di dalam kama nyan geuseumayang. Di dalam kama nyan dia membaca Al-Quran. Di dalam kamar nyan dia mutalaah kitab-kitab. Geusaba atra nyan meuthon-thon sampai aneuk geuh tamat sikula SD meunyoe basa geutanyoe. Watée aneuk geuh nyan ukoran glah 3 SD, ha, bak siuroe geutanyong, "Neuk, peue aneuk dum ipeurunoe di rumoh sikula?" Ijaweueb lé aneuk, "Ayah lôn ka lôn hafai Injil, ka lôn hafai pulan." Até geudeungoe nyan jawaban aneuk, reumok jantong, tetapi tidak bisa diungkapkan. Maka singoh beungoh watée aneuk ini ijak sikula, geuwa geurangkul aneuk geuh. Seolah-olah geubi jak sikula, seolah-olah bék, seolah-olah geupeulheueh, seolah-olah bék geupeulheueh. Tetapi dengan hati yang sangat berat, dia melepaskan anaknya ke sekolah. Watée aneuk geuh ka ijak sikula sama dengan aneuk geuh nyan ka geupeurunoe bak Kristen watée. Até iwoe sikula geupreh, geurangkul, geucom aneuk rata sagoe. Pakon? Sudah lepas daripada didikan mereka. Geupeutheun atra nyan sampai aneuk tamat glah 6 SD. Watée aneuk ka tamat glah 6 SD, nyoe bék debat. Bék na tanyong teuk, "Man na sikula SD deh Teungku?" Ya, nyoe contoh, kan? Ya, peue-peue nyang nan, na ni keudeh sikula inan. Watée aneuk ka tamat sikula dasar, bak simalam poh 2 malam geutamong lam kama aneuk. Geupugoe aneuk bacut-bacut. Geupeugah bak aneuk, "Neuk, ayah ka tuha neuk. Gata lôn anggab ka rayeuk. Na rahasia ayah yang ingin saya sampaikan kepadamu, Nak. Dengan catatan kamu harus sanggup merahasiakan pada siapa pun, termasuk pada ibumu. Sanggôp neuk? Ijaweueb lé aneuk nyan, "Sanggôp, Ayah." Geucoklah aneuk dari kamar tidur nyan, geupeutamong dalam kama rahasia. Geugunci pintoe, geumeusah i dalam poh 2 malam. Geupeugah, "Neuk, sebenarnya neuk, ayah gata nyoe adalah muslim, mukmin. Nanggroe nyoe baroe jih aneuk nyoe nanggroe geutanyoe ureuëng Islam mandum. Dudoe teujadi gejolak, dibunuh umat Islam dengan cara yang sangat sadis. Na nyang ipeumaté bacut-bacut, na nyang iyue ék di ateueh teumpat nyang manyang dipaksakan untuk grob kuyueb. Kemudian icok jeunazah geutanyoe ureuëng Islam ditumpok bak saboh lapangan ditot. Ayah gata teumasok salah sidroe nyang seulamat." Geucok Quran geupeuleumah, "Neuk, nyoe Al-Quran neuk, beureukan hana lôn bi tamong gata lam kama nyoe kareuna nyoe teumpat rahasia. Ayah baca-baca Al-Quran bék tuwoe. Nyoe Al-Quran nyoe kitab suci geutanyoe umat Islam neuk." Geupeuleumah, "Nyoe kitab nyoe adalah karangan para ulama-ulama yang diambil daripada Al-Quran dan hadis Nabi, geusimpulkan keunoe lam kitab. Ayah baca-baca ngat bék tuwoe. Nyoe musalla neuk, sajadah teumpat ayah seumbahyang siuroe simalam limong watée." Watée geukalon nyan peue kheun lheueh geupeugah meunan-meunan, geukalon wajah aneuk beurubah. Geukheun, "Neuk, apabila rahasia nyoe singoh jiteupeue lé mak gata, malam singoh lôn akan dijemput. Lusa engkau nak akan melihat ayah tergantung di tiang gantungan. Hidup atau mati, luka terbakar atau dengan segala macam." Ijaweueb lé aneuk, "Han, Ayah. Mak han geuteupeue." Nyan mulai singoh aneuk nyan watée jak meu'en nyan ka mulai meulaén. Até kalon masjid nyan nyang ka beurubah jih keu teumpat gereja nyan ka mulai beungéh. Até kalon ngon-ngon jih seolah-olah iteupeue bahwa nyan nek-nek awaknyan, indatu awaknyan, awak poh, ya, peue kheun ureuëng nyang saboh agama ngon jih ka mulai meulaén. Watée nyan ayah susah. Geuhôi lah ngon geuh dari Maroko. Geuhôi ngon dari Maroko, geupeuturi, geupeugah, "Aneuk, nyoe ngon ayah. Bila bak saboh saát singoh ayah ka hana lé, geulantoe ayah nyoe. Peue nyang geupeugah lé ngon ayah nyoe gata aneuk patéh." Lheueh geupeuturi, beudôh ureuëng nyan woe, aneuk nyoe udeb, tapi geukalon watée uroe-uroe jih seumaken beurubah, seumaken beurubah, takot-takot beusoe. Geuhôi lah ngon tiga treuk, ya, jak keunan u Andalusia, cok aneuk nyan mé keudeh u Andalusia. Ya, aneuk jak gata keudeh, peue kheun keudeh u Maroko, ngon ayah, trok keudeh beuet aneuk, mudah-mudahan gata beujeuet keu sidroe ulama Allah. Beudôh aneuk nyan jak beuet keudeh. Dan doa sang ayah itu dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Aneuk nyan Gen doa. Aneuk nyan dudoe jeuet keu sidroe ulama Allah. yang dikenal dengan Abdullah Ar-Rafi'i. Abdullah Ar-Rafi'i adalah seorang ulama besar di Maroko. Abdullah Ar-Rafi'i itu adalah sisa-sisa umat Islam Andalusia. Nyan yang terjadi, Pak Gop. Mudah-mudahan bak geutanyoe bék terjadi meunan-meunan. Bék terjadi lagée nyan. Tapi dengan catatan, nyoe geutanyoe nyang kana di sinoe malam nyoe harus punya tekad. Dengan tekad yang bulat dan kuat, bahwa beuna cita-cita geutanyoe untuk jeuet keu sidroe ureuëng yang akan menyambut tongkat estafet yang diserahkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada umatnya. Meunyoe dubnoe geutanyoe Teungku nyang na di sinoe nyoe punya tekad lagée nyan, meunyoe untuk Aceh nyoe leubeh ureuëng. Neupatéh? Nyoe dub geutanyoe inoe bék lé tapeugah bak dayah laén. Bék lé tapeugah bak dayah laén nyang na di Labuhan Haji, nyang na di Abdya, apalagi nyang na di seluruh Aceh. Nyoe geutanyoe nyoe mandum punya tekad yang benar. Ya, ilmu yang memadai, leubeh ureuëng untuk tabangun Aceh. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam punya sahabat 120 ribée droe, leubeh kureueng. Menurut Imam An-Nasai. Mah beda-beda bacut nyan, hana watée nyan hana absen lom, hana pendaftaran sabab. Nah, kan? Nah, hana buku besar, nyoe daftar tu jeuet keu sahabat, na nomor induk hana. Menurut An-Nasai sekitar 120 ribée droe. 120 ribée droe nyan, 3/4 sahabat kategori muda. 3/4. Padub 3/4 dari 120 ribée? Hai neutumpok aju 120 ribée tatumpok peuet. Saboh-saboh tumpok padub? 30 ribée kan? 3/4 sama dengan 90 ribée. 120 ribée jumlah sahabat Nabi, 90 ribée terdiri daripada aneuk muda-muda. Watée jeuet keu sahabat nyan adalah ureuëng nyang muda-muda, nyang umurnya di kisaran 20-an tahun. Nyan, nyang keujeuet nyoe, sirta-rta geutanyoe. Meunyoe ureuëng-ureuëng tuha nyan kan ka leumoh. Leumoh fisik, leumoh mental. Ha, ék lé ilong alah bék hai, ka nyan? Ya, nyoe ureuëng tuha kan ilong ha ék lé kajak kah aju. Tapeugah meunoe-meunoe alah bék meunan hai, bék hai. Hana meu'oh, ka pulang ka puléh. Nyoe bak geutanyoe pane na? Leuet ikheun, leuet aju. Nah? Teut, teut aju, lheueh nyan ka hana meuhojak. Nah, kan? Nya. Jadi aneuk muda. Pelaku sejarah nyan adalah aneuk muda. Ureuëng tuha adalah pengarah, penasehat. Meunyoe droe geusehat. Ma meunyoe droe ureuëng tuha hana sehat, kiban keuneuk nasehat geutanyoe. Pengarah, meunyoe droe hana terarah. Kan? Ya. 90 ribée droe sahabat orang muda-muda. Bahkan, dari 10 sahabat yang dijamin oleh Nabi masuk surga, 50 persennya adalah orang yang berumur 20-an tahun. 20, 20 leubeh bék, 9, 20 kureueng bacut. Limong droe sahabat Nabi yang dijamin lé Nabi masuk surga umur sekitar 20 tahun. Lhée droe uyueb 30, i ateueh 20 uyueb 30, aléh dua droe nyang berumur tiga puluh kheun, Yang berkepala tiga, 30-an. Limong droe, 20, di kisaran 20. Sama dengan peue? 50% sahabat yang dijamin oleh Nabi masuk surga adalah anak muda. Nyan ka lheueh. Jadi, kita yang muda-muda nyoe beuseumangat. Bak beuet beuseumangat, bak keubaikan beuseumangat. Neh? Bèk deuh nyan até bak beuet meukliep. Ha, até duek bak wifi baru. Ha, baru gerak-gerak jaroe. Kon bak beuet nyoe beuseumangat. Seumangat ék beuet, seumangat taat atoran, seumangat dalam ibadat. Masalah malem, masalah jeuet ka urusan tanyoe. Masalah malem kan urusan geutanyoe. Dan juga bukan urusan guru, bukan urusan orang tua kita, tapi itu adalah hak prerogatifnya Allah Subhanahu wa Taala. Tugas kita belajar dengan syarat-syaratnya. Ék beuet beuyakin, meuulang beuna, aturan beutaat, takdim keu gurée, takdim keu ileumé, selesai. Hana malem-malem keudroe keuh, cukôp yakin ka ék beuet, cukôp yakin ka meuulang, hana malem-malem keudroe keuh. Neujaweueb, ka urusan lôn malem nyan. Nya, ka urusan lôn. Meunyoe gata lôn tanyong, neujaweueb, ka urusan lôn nyang malem. Dan ka urusan makah, tapi. Nyang meunyoe gata bak tanyong. Ha, ya. Soe po urusan? Urusan Allah. Muallim hakikatan adalah Allah. Para guru adalah wasilah, mursyid. Geumeudoa lé gurée, geupeurunoe geutanyoe, geumeudoa lé gurée. Doa gurée terhadap murid. Nyan. Sangat mantap. Jadi penting seumangat nyan geutanyoe beurayeuk. Bèk nak pike keu nyoe keu jéh nggo, bèk nak pike nyoe meunyoe hék tabeuet, tabeuet aju-aju, pané péng singoh. Bèk nak pike nyan, péng nyan atra kana. Duek-duek nyang na. Ya kan? Hai péng nyan kon nyan raseuki. Raseuki nyan kon ka lheueh meutuléh mandum. Hana ureuëng maté lheueh geumaté tinggai raseuki geuh. Hana. Dan hana ureuëng seandai jih na raseuki udeb dua uroe treuk, gara-gara ka awai habéh raseuki meumaté geuh treuk. Hana. Nyan uroe nyan maté, nyan keu uroe nyan habéh raseuki. Na tinggai raseuki? Hana, aduh. Hana tinggai. Seb raseuki, ubé paih. Oh, peue hana tinggai teungku, toko geudong tinggai. Nyoe raseuki toko nyan. Nyoe, nyoe. Tinggai toko, tinggai moto, tinggai blang, tinggai nyoe, tinggai jéh. Nyoe raseuki nyan. Kon. Pane raseuki geutanyoe? Raseuki geutanyoe kan nyang ka ta-intifak. Nyang ka tapajoh. Nyoe makanan. Iya, nyang ka tajieb. Peue ubé na makanan raseuki mandum? Kon. Ada nyang ubé na makanan nyang raseuki geutanyoe mandum? Kon. Na raseuki tanyoe, na raseuki gob. Nyang ladôm ka itamong lam babah geutanyoe, han jeuet keu raseuki geutanyoe kana. Nyang ka jeuet meunyoe ikheun lam lagu jameun, meunyoe hana raseuki bak bibi rhot u luwa. Ha, lam lagu jameun. Iteubiet nyawöng lam tuboh nyan, toko nyan, ata ma aneuk miet seupeurlapan. Meunyoe ma aneuk miet peuet, ha, ka keuh peuet peuet. Atra aneuk inong saboh bagi, aneuk agam dua bagi, mak seukian. Atra nyan yo. Taweuek hana taweuek, nyawöng iteubiet lam badan, mubagi-bagi ju hareuta nyan. Tanyong bak dokto, ka pasti, Pak Dokto? Pasti peue, ka pasti ayah lôn meuninggai? Ka. Ah. Lizzakari mislu hadzil unsayain. Ha, nampak kan? Berarti lôn kana hareuta dua bagi. Meunyoe sidroe tadi ka tapeuhabéh ju. Nah? Ya, jadi nyang hana peue pike nyan, masalah péng nyang hana peue tapike, péng nyan cit atra kana. Cit lam kana péng. Kon atra kana, cit lam kana. Padub na, dub-dub nyang na. Nyan. Hai raseuki nyan teuh atra ka lheueh meutuléh azali jih atra nyan. Meunyo azali nyan kan kawai kana. Tinggai pajoh sagai bacut-bacut, bacut-bacut, bacut-bacut. Ladôm ureuëng harta geuh le, raseuki dit. Ladôm ureuëng harta geuh dit, raseuki geuh le. Kidée hana geuh nyan. Péng bak saldo hana. Óh lheueh nyan méuh tan. Bak khauri tiep uroe keunong. Khanduri tiep uroe keunong. Beungoh keunong khanduri, seupôt khanduri, malam khanduri. Geupajoh cukôp jai-jai. Nyang kon jai makanan geuh, jai raseuki dit harta geuh. Ladôm ureuëng harta cukôp jai, raseuki dit. Méuh le, lampôh geuh le, moto geuh le, raseuki dit. Ipeugah dokto lôn siuroe sigoe ipajoh bu dub noe. Dokto peugah, siuroe sigoe ipajoh bu dan dub noe lom. Óh lheueh nyan hai bi pakai masén, hai bi pakai keueung. Mangka ngon ié geutanyoe tapajoh bu. Cok bu geutanyoe binoe, cok ié geutanyoe tunggeng prop-prop tu. Mangka nyoe lagée bu aneuk iték. Keupeue teuh toko dum meunyoe bu tapajoh lagée bu aneuk iték? Nyang geukheun le harta, dit raseuki. Nyang ladôm na cit nyang mubu hana jipajoh lé. Harta cukôp jai, bu hana jipajoh lé. Lambung iba. Ha, lé nyang ka kolesterol. Asam urat, kam sapat mandum. Hana jipajoh bu. Putra jipajoh nyan boh keuladi. Nan turi boh keuladi. Nyang ôn raya-raya lawét nyoe ka jareueng man, meunyoe jameun nyan rata likot moh geutanyoe na bak keuladi nyan. Poh 8 malam ka trok awak nyoe jak kuah. Nyan jameun. Harta cukôp jai, makanan boh keuladi, makanan boh gadôh. Meuboh keuladi kan nyoe makanan awak nyoe. Nyoe kan? Awak nyoe awak malam-malam. Até hana harta, tapajoh bu, dub nyang tatamah, tatamah, meureumpok sie kaméng, ulée kaméng tapeuhabéh. Nyan até hana harta teuh. Ie maméh na meulhée macam, meupeuet jeuet tajieb. Itanyong lé ngon, nyan jeuet jieb ban peuet, hana urusan. Ha. Ilong kiban, ilong bela peuet nyan meusaboh nyang hanjeuet kujieb. Bela kujieb nyan kuputong babah ku masalah, langsong iék gula aju. Kan jikok gura, eh? Nah, maka itu jangan pikirkan. Nyoe uroe nyoe geutanyoe teungoh watée duek lam dayah beuet, punya tekad masing-masing, atra nyang tabeuet malam nyoe paleng teulat seupôt singoh beukajian. Nyang paleng teulat. Lôn ulang lé teuk. Atra nyang tabeuet malam nyoe paleng teulat seupôt singoh beukajian. Bék trok lé keu malam singoh. Pelajaran malam Hameh paleng teulat harus mampu, harus bisa sebelum matahari terbenam di hari Kamis. Meunyoe pelajaran malam Hameh jeuet ju malam Hameh, alhamdulillah that. Alhamdulillah that nyan. Pelajaran malam Hameh, lheueh treun beuet jeuet ju tanyoe, alhamdulillah. Tapi usahakan, ya, paleng kureueng beuseupôt singoh, seupôt Hameh singoh beukajian. Peue meunan? Hana meutumpôk-tumpôk. Ya, hana meutumpôk-tumpôk. Sehingga geutanyoe hana hék. Atra simalam keu siuroe nyan keu singoh seuleusai, malam singoh lusa seuleusai. Jadi hana hék. Hana istilah, hai kumapai droe, cukôp jai. Putra jai mapai, tujoh boh nok geuyue apai. Peue jai tujoh boh nok nyang ka meukaleueng ka 15 uroe. Meunyoe siuroe saboh nok nyan kan hana hék sagai. Sira tajak u depu jeuet. Nyan tugas geutanyoe meunan. Ya, jadi seumangat nyan harus tinggi. Watée trok bak masa laén, baru tapeubuet laén. Uroe nyoe teungoh masa beuet, beuet. Ya. Keupeue tabeuet? Hai mangat na iéleumé. Keupeue iéleumé? Hai mangat taturi Allah. Keupeue taturi Allah? Mangat yo teuka Allah. Keupeue teuma yo teuka Allah? Nyan watée ureuëng ka yo keu Allah, nyan peurintah Allah dipeubuet, larangan Allah Taala ditinggalkan. Maka geupeugah, "Man khafallaha dalla khaufuhu ala kulli khairin." Barang siapa yang takut terhadap Allah, ketakutannya itu akan menunjukkan dia kepada seluruh kebaikan. Meunyoe ureuëng yo keu Allah, nyan yo nyan akan ditunyok ureuëng nyan kepada seluruh kebaikan. Yo nyan adalah samaratul ilmi, buah hasil daripada ilmu. Maka neupeugah lé Imam Al-Ghazali, setiap ayat, setiap hadis, setiap asar yang menyatakan tentang kelebihan ilmu, maka sekaligus ayat itu menunjukkan terhadap kelebihan khauf, kelebihan takut terhadap Allah. Kenapa? Karena takut itu adalah hasil daripada ilmu. Meunyoe ureuëng hana iéleumé, nyan hana yo keu Allah. Meunyoe ureuëng hana yo keu Allah, nyan hana ipeubuet peurintah Allah. Han ditinggalkan larangan Allah. Logika jih meunan. Itanyoe meunyoe teuka ureuëng, peue nyang ipeurintah lé ureuëng nyan tapeubuet kan? Tapeubuet peue han? Tapeubuet. Mai droeneuh ureuëng ka teulat-teulat lahé, hana neueu masa awai. Teuh masa awai, masa thon-thon 90. Thon-thon 90, 92, 93, kureueng-kureueng nyan daerah nyan. Cukôp yo teuka ureuëng. Meuseu na sidroe ureuëng ka ithée lé gob. Badan raya panyang itam. Óh lheueh nyan bak muka nyoe kon jerawat. Meutop-top tu. Bak geulinyueng, anting-anting geulinyueng, pusat gob, aneuëk jaroe gob. Taloe takue, aneuëk aki gob ka isôk-sôk nyan. Ka maklum, ka ithée lé ureuëng jipeugah nyan bapak itam raya panyang nyan jangan dibantah. Kalau dibantah, pasti bermasalah. Ya, maksudnya nyoe sekedar contoh mantong. Cuman, ta bernostalgia keudeh. Ya. Keubeutulan ijak trok gampông geutanyoe. Nyan bapak raya panyang nyan. Ijak gampông geutanyoe, keubeutulan nyan tanyoe tokoh-tokoh teungoh duek-duek inan. "Yoi, koh, sini." Ha, yoi tokoh. Beudôh jak aju, rupanya na ék leumo ikeue. Ikheun lé pak raya panyang nyan, "Itu tai lembu, silahkan dimakan." Ék leumo ipajoh. Tapajoh peue han? Nyoe uroe nyoe han. Meunyoe uroe nyan, laén na lom. Kan? Paleng-paleng geupike sagai lé tokoh nyan, geupike lé tokoh. Meunyoe kupajoh ék leumo, meulabô babah. Taôt keudeh u dalam, nyan hana beda lé antara ayam penyet ngon ék leumo. Ai meunyoe ka lewat rukung na beda ayam penyet ngon ék leumo hana kan? Ha, nyoe geupike-pike kali-kali keudroe lé tokoh. Hana beda. Efek jih babah meulabô ngon ék leumo. Tarhah. Pakai sabon. Pakai Rinso. Han mada Rinso, pakai Bayclin, selesai. Dan ini adalah pertama seumur hidupku. Nyang ka u likot han pernah, insya Allah ukeue dak geuyue lé mak tahan cit. Nah, nyoe kali-kali lé tokoh. Meunyoe han kupajoh, berarti kubantah. Meunyoe kubantah, pasti bermasalah. Meunyoe isoh bak igoe, pasti pe. Ya, yang namanya igoe meuhai. Ya, kali-kali lé tokoh. Yang namanya igoe meuhai. Mak meugang trép mantong. Geucok kesimpulan, meunyoe meunan bah kupajoh keudeh kali nyoe. Ya, geucok kesimpulan. Rap geutikui keudeh. Han geucok meunoe ngon abah pajoh nyoe. Rap geutikui, rap. Bangun, Pak. Hai, kheun lé bapak itam jih. Bangun. Ikhlas, Pak. Ikhlas, Bang. Ya, ya, itu ikhlas, Pak, pajoh ilmu. Geujaweueb, ikhlas, Bang. Watée kala nyan le keu ikhlas nyan ka geuseungab murit mukoh bacut. Igeureuntak, "Marah ya?" "Ah, enggak, Bang." Ya, hana marah sagai-sagai. Hana beungéh sagai. Ya, ilmu ipajoh kan? Iya, baik poi gon tu. Nyan peue efek? Karena takut. Takut terhadap manusia. Kita nurut apa yang diperintahkan oleh dia. Padahal manusia itu adalah sama seperti kita. Punya tangan yang sama, kekuatan yang sama. Tetapi gara-gara tayue keu jih, ék leumo yue pajoh, tapajoh. Ilôn lôn pok kalon nunggu tanyan ureuëng jieb ié blang nyang até lheueh geukeumeukoh. Jameun keumeukoh ka ngon sadeueb. Ya. Geujieb ié blang, han geuteujieb dua teumpat. Sabab watée nyan na atoran, jangan berkumpul-kumpul. Kalau berkumpul-kumpul, bahaya. Han jeuet duek lhée-lhée droe nyan. Ureuëng geukeumeukoh peuet geulam blang, até geujieb ié sirab, han geuteujieb duek teumpat peuet. Ipo heli. Cukup manyang ipo heli. Geukheun lé ureuëng nyan, "Kasée sidroe saho. Bék deuh teuh lé awak jih," geukheun. Cok nyan kuéh ka po jak duek meukleh-meukleh. Nyan ban yö terhadap manusia. Watée kayö terhadap manusia, yang diperintahkan oleh manusia dilakukan, yang dilarang olehnya ditinggalkan. Apalagi yö kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang Maha Segala-galanya. Maka ureuëng nyoe tateupeue, pakon na ureuëng nyang hana seumayang. Nyan kareuna gobnyan hana yö geusagai-sagai keu Allah. Sagai-sagai hana yö geuh. Pat tateupeue sagai-sagai hana yö geuh? Hai kareuna geutuléh lam kitab, "Man khafallaha dalla khaufuhu ala kulli khairin." Barang siapa yang takut terhadap Allah, ditunjuki oleh ketakutannya kepada seluruh kebaikan. Salah satu kebaikan adalah seumayang. Watée ureuëng hana geuseumayang, pakat sama deungon hana soe tunyok. Soe tukang tunyok gobnyan di ateueh seumayang? Khauf, ketakutan. Hana yö bak gobnyan, maka hana seumayang. Pakon hana yö bak gobnyan? Karena tidak ada ilmu. Apalagi berbicara dengan mengikuti jejak-jejak Rasulullah. Tingkat nyang wajib-wajib mantong hana roh geupeubuet, apalagi berakhlak dengan akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyan tingkat sagai-sagai hana muphom. Mulod berlalu mulod, ceramah berlalu ceramah. Ureuëng lagée-lagée thot. Ya, pakon? Karena dalam ceramah atau dalam dakwah nyan kadang-kadang han mencukupi ilmu. Tapi harus hadir di majelis-majelis ilmu. Mulai bacut-bacut, bacut-bacut, bacut-bacut sampai dudoe merasa. Ureuëng ladôm geujak bak dakwah, gohlom geuseumayang Isya. Até geuwoe bak dakwah, teutap hana geuseumayang Isya lom. Ramé nyang kan? Ya, ramé ya. Ya. Geujak lôn teuh lôn ingat kan. Beu ka beu lôn dakwah. Mulai thôn 93 dakwah u jameun sampai uroe nyoe kan teukalon, meunyoe na gak beuet ureuëng mubah, hana gak beuet, ha mubah. Meunyoe gara-gara geudeungoe dakwah geutem jak beuet, nyan berarti na faedah. Jadi bagaimana menciptakan manusia itu agar takut terhadap Allah? Selanjutnya bagaimana manusia itu berakhlak dengan akhlak Rasulullah. Saban han saban. Tapi beuna. Karena tidak ada sahabat yang kuakeun yang menyamai dengan akhlak Rasulullah, tidak ada. Paling-paling mendekati. Paling-paling mendekati dengan. Dubna mendekati geutanyoe kepada Rasulullah, sebegitulah dekat kita terhadap Allah. Dubna toe geutanyoe dengan Allah, tanyakan sampai di mana dekatmu dengan Rasulullah. Dubna toe geutanyoe dengan Rasulullah, nyan tergantung berakhlak geutanyoe dengan akhlak Rasulullah. Maka Rasulullah itu adalah pintu yang paling besar untuk sampai kepada Allah, dan Rasulullah itu adalah jalan yang paling dekat untuk sampai kepada Allah Subhanahu wa Taala. Caranya kiban, yaitu berakhlak dengan akhlak Rasulullah. Di ureuëng geutanyoe, engkau tapeugah akhlak, na ureuëng hana seumayang geuh akai bah. Kon kayém tadeungoe deh. Tandai jih item jak bak Jumat nyan sigoe-goe. Gét lom akai keuh. Berarti nyan nyang ka u likot hana ijak bak Jumat meusigoe lom. Tapi gét si akai keuh bah. Meunyoe ijak bak Jumat sigoe-goe, gét lom keuh bah. Hana engku ureuëng gét akai tapi hana seumayang, hana. Hana nyang nyan. Karena seluruh kelakuan umat manusia itu adalah akhlak. Seluruh kelakuan geutanyoe, seluruh tindakan yang geutanyoe lakukan itu adalah akhlak. Apabila kelakuan itu baik, maka dikatakan akhlakul karimah. Apabila kelakuan itu tidak baik, maka dikatakan akhlak mazmumah. Peue makna akhlak? Satu kekuatan yang sudah tertancap di dalam jiwa masing-masing, di dalam jiwa geutanyoe. Dari kekuatan tersebut terjadilah perbuatan secara ikhtiari tanpa butuh kepada pikir-pikir. Itulah akhlak. Sidroe ureuëng teugeue péng gob rhot langsung geucok aju. Hana payah pikir-pikir nyan. Teugeue harta gob langsung geucok. Nyan akhlak nyan. Ladôm ureuëng pajoh kueh limong. Itanyong lé ureuëng kaya, "Padub boh?" "Dua." Ka limong pane nyoe, dua tok. Kok tajam bagi dua, geupajoh limong. Dia tanyong dua geupeugah. Akhlak cit nyan. Na ureuëng até kalon, ureuëng meularat-meularat, aneuk miet tahôi-tahôi kalon gob seumajoh. Sayang geuh. Geujak geuh sa, nyak, empat na seudeukah bacut jajan lé. Nyan akhlak geuh. Nyo kan? Geukalon aneuk miet tahôi-tahôi kalon gob jajan. Meugeudum lam jantong geuh. Seandai jih na péng langsung geujok. Tapi hana péng, meugeudum jantong geuh. Akhlak nyan. Apabila perbuatan itu baik, maka dikatakan dengan akhlak yang mulia. Apabila perbuatan itu tidak baik, maka dikatakan akhlak tercela. Nyan perbuatan bunoe nyan, padub boh ka pajoh kueh, langsung geujaweueb dua. Nyan fi'lun ikhtiari. Terjadi perbuatan yang ikhtiari, bukan kebetulan, secara spontan, tanpa butuh kepada pikir-pikir. Pat terjadi perbuatan nyan dari sebuah kekuatan yang sudah tertancap di dalam jiwa. Mak galak geuh, aneuk nyan beugét buet. Ureuëng inong galak, lakoe geuh beugét akhlak. Ureuëng lakoe galak, peurumoh beugét akhlak. Apabila tidak ada ilmu, tidak mungkin. Hana mungkin nyan. Nyoe takalon uroe nyoe dalam keuluwarga, ma ngon aneuk karab hana lé meuri, aneuk ngon ayah hana lé meuri. Até peugah haba santeut. Oh, lé nyan di ureueng inong pih kadang-kadang beuhe geuthat ngon lakoe, i lakoe pih kadang-kadang hana geuhoreumat ureueng inong. Pakon meunan teujadi dalam keuluwarga dum uroe nyoe? Pasah meupasah tu. Hana sapeue-sapeue ureueng inong ka geupasah lakoe. Karena akhlak tidak baik. Kenapa akhlak tidak baik? Karena tidak punya ilmu. Nyan meunan. Nyang keujeuet, nya, nyoe geutanyoe nyang agam-agam nyoe, reuncana dudoe singoh geutanyoe nyoe akan jeuet keu kepada kepala keluarga, kan? Tanyoe nyang agam-agam nyoe, keunan reuncana meukawen mandum? Nyang hana reuncana, cit tanyoe jaroe. Mandum na, kan? Ya, mandum na reuncana meukawen, mandum reuncana jeuet keu peumimpin. Nyang santriwati na reuncana atra nyan? Hana? Ha, meunyo na, alhamdulillah. Ha. Nyoe geutanyoe nyang agam-agam nyoe singoh jeuet keu presiden dalam rumah tangga. Ya inong-inong menteri. Aneuk geutanyoe rakyat. Semua itu akan diminta pertanggungjawaban oleh Allah Subhanahu wa Taala. Pakon pertanggungjawaban? Karena memang na titipan, na tugas, na program yang harus kita lakukan. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Wahai orang yang beriman, selamatkan dirimu dan istrimu dan anak-anakmu daripada api neraka. Itu program yang dititipkan oleh Allah Subhanahu wa Taala kepada setiap pemimpin. Meunyoe tanyoe ibaratkan rumoh tangga nyan ibarat daripada saboh nanggroe. Rumah tangga itu adalah miniatur daripada sebuah negara. Ada teritorialnya, ada maslahah yang ingin dicapai, ada mafsadah yang ingin dihindarkan. Oleh nyan na pimpinan suami, na pembantu pimpinan, ureueng inong, menteri. Oleh nyan na rakyat, aneuk. Hana ayah yang bermaksud tidak baik terhadap istri dan anak-anaknya. Tidak ada seorang ibu pun yang bermaksud tidak baik kepada anak-anaknya. Mandum ayah. Nyoe ayah geutanyoe, nyoe idéh gampông geujak jok geutanyoe keunoe karena maksud geugoe. Na neupike ayah droen hana sayang keu droen, geujak jok droen keunoe? Na. Oi, na. Nyang ubeut-ubeut na neupike meunan? Hana. Ben pike, hana talok sagai ayah droe. Lheueh geubi susu jameun lé mak ku, geubi bu teuka rayeuk ku nyoe ho geujak ilanya ku. Na nyang pikeran meunan? Hana, mudah-mudahan tidak ada. Sayyidah Aminah, umur anaknya beberapa hari, diserahkan kepada Suwaibah Aslamiyah, Halimatus Sa'diyah, di satu tempat yang jauh dengan kota Mekah, lebih kurang sekitar 70 kilometer. Nabi Muhammad, Muhammad kecil, dalam umur beberapa hari diserahkan oleh bundanya kepada Halimatus Sa'diyah. Geupuwoe keudeh u saboh gampông nyang dalam glé keudeh. Dubna jiôh nyan teumpat tinggai Halimatus Sa'diyah deungon Aminah inoe deungon kota Makkah leubeh kureueng 70 kilometer. Nyan. Peue hana sayang? Kon, cukup sayang. Yang tidak tertulis, Muhammad kecil itu sedang dipersiapkan untuk menjadi Sayyidul Anbiya, pemimpin segala nabi dan pemimpin segala rasul. Secara tidak langsung sedang mempersiapkan Muhammad itu menjadi Al-Mustafa Habibullah, orang yang dicintai oleh Allah. Iho neujok. Walaupun kebiasaan ureuëng Arab lagée nyan ku, kebiasaan ureuëng Arab aneuëk geuyue peususu bak gob. Nan teupeue alasan? Nan teupeue alasan pakon ureuëng Arab nyang geuyue peususu aneuëk bak gob? Hana, nyang keuh. Na kitab nyang meutuléh alasan ureuëng Arab geuyue peususu aneuëk geuh bak gob, salah satu pada alasan jih ngat bagah na adék jih. Nyan na meutuléh lam kitab nyan. Ngat bagah na adék jih. Sabab salah satu kebanggaan ureuëng Arab adalah le aneuëk. Kebanggaan ureuëng Arab, aneuëk le, pulom aneuëk nyan agam-agam. Pulom meuagam. Cukup brat bangga ureuëng Arab. Alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Kamu disibuki oleh takasur. Meubangga-bangga, meuleu-leu, meuleu-leu harta, meuleu-leu aneuëk, kebanggaan ureuëng Arab. Na ureuëng Aceh lé nyoe bangga gata dua. Até dua aneuëk, dua droe aneuëk bangga. Sabab na gob peugah, bak lagu geudeungoe, "Anak cukup dua saja." Lagu geudeungoe. Nabi geubangga-bangga ngon le umat, hana geudeungoe nyan. Na alasan lom meunoe keupeue le that han ék tadidik. Man nyang dua aneuëk nyan na neudidik. Keupeue le that hana peue tabi, hai, asai ruhueng pruet jih. Na peue pajoh. Rezeki jih bak Allah Taala. Hanjeuet ragu-ragu keu rezeki. Wa fis samai rizqukum wa ma tu'adun, di langit itu rezekimu dan sesuatu yang sudah dijanjikan. Nyan janji Allah. Wa fis samai rizqukum wa ma tu'adun, di langit itu rezekimu dan sesuatu yang sudah dijanjikan. Peue makna rezeki langét? Ka meutuléh, ka meujatah-jatah, jatah lôn hanjeuet neucok lé droen, jatah droen hanjeuet lôn cok lé lôn. Meunyoe jatah lôn hana lôn jak bak jatah, jatah nyan jak bak lôn. Nyan rezeki lôn, hana lôn jak ilôn bak rezeki, rezeki nyan jak bak lôn. Hai thèe. Hana peue susah ma ék cok atra droe ku hai, meunyoe atra droe han jeuet icok. Mana goe icok-cok lé gob, nyan tanda kon atra droe ni. Nah. Nyan inong geuyue mumat. Nyang keujeuet Imam Al-Ghazali kan neumeuhabéh-habéh bab pembahasan tentang rezeki. Pakon? Karena gara-gara rezeki ureuëng tinggai ibadat duek. Gara-gara rezeki ureuëng hana watée untuk duek lam majlis ilmu. Gara-gara rezeki ureuëng hana watée untuk tawajuh, hana watée untuk ibadat. Dan le ureuëng geumeualasan hana seumayang gara-gara rezeki nyan. Maka rezeki nyan salah satu daripada penghalang ibadat. Maka Imam Al-Ghazali geubahas habéh atra nyan. Nyang paleng ringkah neubahas dalam Minhajul Abidin. Paleng ringkah. Ma jeuet keu geutanyoe nyang peue keu nyang mubtadi. Lheueh neumeujanji neutanggong lé Allah. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Ubena makhluk nyang meujak-meujak di ateueh rhueng bumoe nyoe rezeki jih neutanggong lé Allah. Aneuëk geutanyoe ka na kan? Ha, ka na aneuëk geutanyoe. Peureulée keu rezeki. Ka asai ka ijak-jak inoe nyan rezeki jih neutanggong lé Allah. Lheueh neutanggong neumeusumpah lom Allah. Demi Tuhan langit dan bumi, bahwa atra nyang ka neupeugah nyan lé Allah adalah sesuatu yang benar. Watée neumeusumpah Allah, teukeujot malaikat. Neujaweueb lé malaikat, "Halaka ibnu Adam, binasa manusia nyan gara-gara rezeki jih Allah Taala ka neumeusumpah." Na, nan baca ka cerita ureuëng sufi? Na, nan baca ka? Hana. Sidroe ureuëng agam sufi. Ureuëng inong kan biasa hana sufiah nyan. Ya kan? Ureuëng agam sufi, ureuëng inong ha biasa hana meusufi. Nyan adak sufi that geutanyoe lakoe nyan ureuëng inong nyan hawa geusi. Meuh beutrok keunoe. Taloe takue beumeutik-tik beutrok keunoe. Hawa geusi nyan. Ya, nyan teuh kana taloe takue hana pakai dalam lom. I luwa bajée boh. I luwa bajée boh taloe takue. Nyoe ureuëng jameun kan bajée geuh nyan teuhah inoe, ureuëng jameun. Teuhah inoe bak takue geuh. Até geuboh taloe takue nyan deuh, ladôm paon-paon deuh. Ureuëng lawét nyoe bajée ka trok keunoe bak takue. Han deuh taloe takue, meuboh di luwa bajée. Lheueh boh luwa bajée pakai jilbab, hai teupeu lom lé gob. Meungai teupeu kiban, até trok keu ureuëng beuleu tikui-tikui. Ngam yok-yok keuneurot, ngam blek-blek, ngam deuh. Nyan di kata bian droe nyan na. Jadi, lé peurumoh nyoe ureuëng sufi nyoe, geukheun bak lakoe geuh. Emang lam peue kheun Sirajut Talibin hana geutuléh na. Nyan kalon bab-bab raseuki guna nyan, leubeh kureueng keu lôn peugah nyoe. Hana geutuléh na. Geusah lé lakoe bak lé peurumoh geuh. Hai Abu, neuteubiet jak peugét useuha, jak mita raseuki bacut. Mangat meutamah peuningkatan hidup. Neukalon teutangga geutanyoe hana iduek uroe malam keureuja kan ka meuri. Dari hana ka na, dari rumoh ureuëng hana nyoe kan ka meuri lagak rumoh jih ngon rumoh tanyoe. Hana geutôk sapeue ya Abu nyan. Geupike, asai bék taseuôt-seuôt mantong seuleusai keudroe. Sabab na nyang beuladôm seuleusai peukara, bék taseuôt. Peue nyang peugah tang, "Maju gét. Insya Allah." Ya, kan? Dudoe-dudoe takheun, "Innalillah," alih teuka batai peugah. Malam singoh isah lom, lagée sot lom. Malam singoh isah lom, mum pikeran geutrön. Nyang kinan bahaya Teungku meunyoe geutanyoe ureuëng inong teumeusa. Meunyoe isah lé gob, lheueh isah sigoe, nyan jih ka ijak u asée. Hana meurumpok lé ngon geutanyoe, hana meurumpok peugah. Tapi meunyoe isah lé ureuëng inong teuh, sabe-sabe sajan geutanyoe, sabe-sabe isah. Ha. Mupikeran geuh, mupikeran geuh kon teuhadab atra nyan. Kiban cara geujaweueb supaya peurumoh geuh bék lé yue teubiet geuh nyan, yue mita raseuki. Untuk pajoh sép ka meumadai. Rumoh até ujeuen hana bulut, até uroe hana tutong, iéh lam rumoh nyan mangat, makanan na peue pajoh. Ka sép. Cuman peureulée keupada keinginan leubeh. Lam susah-susah nyan geulumpoe. Geulumpoe trok sidroe ureuëng, geupeugah bak geuhnyan neujak keudeh, ya, ideh bak ujong jalan, nyan inan na bak kayée sibak, nyan iyup bak kayée nyan neukueh, na tong inan dua boh. Ya, saboh dinar, saboh dirham. Tiga beungoh geuceurita bak peurumoh geuh lé Abu nyan. Lôn beuklai kuat-kuat lé jén. Peue treuk bak lé jén. Lôn lumpoe sang-sang trok sidroe ureuëng geuyue jak kueh yub bak kayée jih. Nyan inan na dua boh tong geupeugah dirham saboh, dinar saboh. Geukheun lé peurumoh geuh sang meunyoe droeneuh Abu duek sufi droeneuh hana mungken jak bak lé jén. Nyan siat raseuki tanyoe. Malaikat peulumpoe nyang kon jén. Woe kon keu nyan. Meunan teungoh geulumpoe lom. Geupeugah lom, nyan kalon Abu ka dua malam gagée that. Meunyoe lumpoe jén, nyan geupilong karton. Ceumiep ka ipicék lé moto, lewat moto siap ka ibeudôh lom. Nyan lagée Tom and Jerry. Meunyoe lumpoe boh atai bak lé jén, nyoe droe gagée that kon nyan. Rusia nyan. Dan geupeuleumah lé malaikat. Santai keunoe. Malam keulhèe geulumpoe lom, geuceurita lom. Geukheun lé peurumoh, "Jak Abu takueh." Lhèe malam neulumpoe ban lhèe malam lagèe-lagèe sot. Nyan pasti raseuki geutanyoe. Jak takueh. Kareuna ka brat-brat that geuparan, beudôh cok jangkôi, cok lham geujak treuk. Geujak, geujak, geujak ju. Na siteungoh rot geujak, rab gisa. Geuwoe. Geutanyong lé peurumoh, "Hon jak, Bu?" "Gak woe." "Pakon na woe teuma?" Neupeugah lé Allah Taala meunoe, "Wa fis samai rizqukum wa ma tu'adun." Di langit itu rezekimu dan sesuatu yang sudah dijanjikan. Rezeki lôn di langét, lôn kuat mita inoe lam bumoe, ha meurumpok. Ha. Man bit na woe. Pai na pura-pura teuma. Cukôp icah peurumoh geuh. Gura droeneuh Abu. Saleh hana muoh ban. Ureuëng laén leubeh brat lom saleh bak droeneuh, tapi hana lagée droeneuh. Nyoe lhée malam ka neupeuleumah lé Allah Taala rezeki, ka neujak siteungoh rot, ék neutem jak woe, peue saleh model-model nyan geuh. Hana geupeureumeung woe ju. I peurumoh geuh nyan, sampéng sangking that beungéh geuh, hana geuwoe rumoh droe geuh, u rumoh teutangga geuwoe. Gak ceurita, gak ceurita lakoe geuh. Nyan biasa nyan geuh. Na ureuëng agam maté beungéh ngon peurumoh, gak ceurita peurumoh geuh nyan bak agam laén. Na Yahudi inong maté beungéh ngon lakoe geuh, gak ceurita lakoe geuh nyan bak inong laén. Nyoe imi nyoe geukaya bak teutangga geuh. Trok geuh meupeugah teuk that gura Abu Sinyak lôn. Lhée malam meutrok-trok geulumpoe méuh ngon dinar ngon dirham. Ka jak bak siteungoh rot, ka trok karab trok keudeh, geuwoe geupeugah rezeki langét. I peurumoh nyoe, peurumoh teutangga nyoe, i pura-pura bantah. Mangat geutamah dali. Ibantah lé teutangga treuk nyoe lé peurumoh ureuëng sufi nyoe ka geutamah dali aju-aju geuh. Ipeureulée lé peurumoh teutangga nyoe peue? Mangat beutôi-beutôi dupat. Ikheun lé teutangga nyan, kadang meunan tan geulumpoe. Geupeugah bak droe, "Hai peue hana?" Malam phon geulumpoe geupeugah, malam keudua geupeugah, malam keulhée geupeugah sit. Agak-agak that tabé lumpoe. Man pat teuma kiban geupeugah lam lumpoe nyan? Hai geupeugah ideh bak ujong jalan, rot uneuen jalan na bak kayée na tibak, nyan inan geuyue kueh na tông dua boh. Geusimpan lam memori ureuëng inong teutangga nyan. Geusimpan, geureukam, geutupai kueh. Dudoe, beudôh ureuëng inong sufi nyoe geuwoe rumoh droe, trok woe lakoe geupeugah, "Ayah, Abu nyan, Abu Saleh nyan, geulumpoe méuh. Ka geujak sikhan rot, geuwoe, geupeugah rezeki langét, ka mita lam bumoe han meulumpoe. Tak kueh lé geutanyoe yak." Man ék tatupat, kiban han kutupat, ka peurumoh geucai that. Bak lôn geuceurita lôn krek sie abéh. Lôn reukam. Beudôh jak teuk. Ya, jak teuk keudeh geukueh. Ban geukueh na tông dua boh. Cok tông peuteungoh darat. Geubuka tông nyang peurtama, uleue i dalam. Kham geutôp. Geubuka tông nyang keudua, kala i dalam. Kham geutôp. Geukheun bak peurumoh geuh, "Mé gata saboh, lôn saboh." Kheun peurumoh, "Man keupeue tapuwoe uleue ngon kala, pokok jih mé. Sakét that até ku. Udé-udé peungeut." Mam nyoe ureuëng maté kah jeuet peungeut. Soe teuh ni peungeut nyoe ka ureuëng udép. Ka kheueh mé teuk saboh tông sapo. Eunteuk teungoh malam, geucok lah tông nyoe lé lakoe teutangga nyan, bam, geujak tumpom lam rumoh ureuëng sufi. Teukeujot peurumoh sufi. Geupeugah, "Abu, Abu, Abu, hana teupeue tanyoe meugeurdum likot." Di gata tikoh grob hana mampu siboh. Oh, kon tikoh nyan, Abu, meunyoe ubé nan su leubeh rayeuk bak kaméng. Ya, eu, ya, eu. Ya, eu, ju lé gata, eu. Geubeudôh dudoe nyang ka na geutem jak lakoe geujak bacut-bacut, geujeungeuk, geujeungeuk, ban geu-eu tông. Geubuka tông nyang peurtama, dinar di dalam. Dinar péng méuh. 4,8 gram, simanyam méuh 3 gram. 1 dinar 4,8 gram. Neukali ju. Padub péng? Ya? Nyang keujeuet meunyoe geutanyoe hana runtuh teungku keujayaan Islam hana runtuh sampai uroe nyoe geutanyoe ureuëng Islam hebat. Masa Rasulullah baroe jih, masa Rasulullah baroe jih, kaméng akikah meureumpok 1 dinar. Uroe nyoe meureumpok han? Meuseu ngon péng dinar, meureumpok kan? Hai bah meureumpok. Si manyam, lawét nyoe ka 2 juta teungoh ka murah bacut. Si manyam 2 juta teungoh. 1,8 gram tu, takheun ju keudeh tapeubulat nyan, 1 dinar peuet si manyam di teungoh. Man si manyam di teungoh, meunyoe meuh si manyam 2 juta 500, kan tatamah 1 juta 250 sama dengan kan 3 juta 750. 3 juta 750 kan ôn noe manyang kaméng. Eunteuk tabloe kaméng 3 juta 750 kan ôn noe manyang. Du kaméng. Masa Rasulullah 1 dirham meureumpok kaméng akikah, masa geutanyoe meureumpok kaméng akikah, sampai kiamat donya meureumpok kaméng akikah, nyang keu jeuet dikorbankan uang umat Islam lé anak-anak bajang. Ha, bèk hana tupai droe, meugantung di tanyoe keunan, ha? Ya, meugantung teuk keunan, geukheun awaknyan. Nyan jih tengok, tidak ada istilah inflasi. Hana istilah inflasi meunyoe péng dinar nyan. Saboh tong dinar, geubuka tong saboh teuk, dirham. Peunoh tong. Rab, geuhisab abu, abu, abu. Oh. Tong nyang hana tajadeh takueh lé geutanyoe, nyang meukeureuphom sak nyoe nyang keu tong nyan. Ya, saboh tong dinar, saboh tong dirham, beutôi ya keu droen lumpoe. Ya Abu Sufi rilek mantong ya. Kan ka lôn peugah bak gata. "Wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun," di langit itu rezekimu dan sesuatu yang sudah dijanjikan. Nyan dinar ngon dirham nyan, jatah lôn, jak kueh lé gob, uleue i dalam. Jak kueh lé gob, kala i dalam, beungèh gob, jak tiek teukeunoe lam rumoh geutanyoe. Karena nyan jatah lôn, memang 1 dinar, meubalek mata, ya, bak mata awaknyan uleue ngon kala. Padahai 1 dinar. Beutôi ya Bu, keu droen peugah. Ha, ngon rumoh kan. Memang bak ureueng inong nyoe keu nyan, walaupun ka icah-icah that, tapi ka trok hot mengalah aju. Nah. Nyan bukti wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun. Nyan ingat geutanyoe beuet nyan. Tanyoe beuet hana peureulèe troe-troe that nyan. Ureueng nyang ka malém-malém hana troe watèe geubeuet. Ulama-ulama uroe nyoe nyang ka malém-malém, nyang ka woe bak Allah Subhanahu wa Taala, mandum gasien-gasien. Hana nyang kaya. Ilôn siumu udeb lôn nyang lôn turi ureueng geuwoe dari dayah geujak seumeubeuet kareuna dayah geuh nyang ka kana, kareuna ka geupeugah dayah geuh lé ayah geuh, tok sidroe ureueng laén tan. Na nyang ureueng teungoh geubeuet di dayah, teungoh geuseumeubeuet di dayah, geukeubah péng, reuncana geuneuk peugöt dayah, han geureumpok peugöt dayah ngon péng nyan, peugöt dayah ngon peue? Ngon breueh sirgam. Sunatullah. Nyan, geuyue bèk peugah-peugah hana masalah tanyoe, han sép péng. Deuk teuh, memang deuk nyan sesuatu nyang geugalak lé agama. Nyo kon? Modal abdal jeuet keu abdal adalah deuk. Puasa, meujaga malam, nyan modal abdal itu dijadikan abdal. Hana troe nyan. Oi, peugah lé gob teungku, meunyoe deuk-deuk geutanyoe keunong lambong. Deuk hana meu'oh saoh. Meunyoe deuk nyan meu'oh, han meulambong. Ureueng nyang keunong lambong até puasa, jeuet puasa? Na nyang ureueng lheueh gak mubat, ipeugah nyoe droen pak beungoh poh 8 pas. Nah, poh 8 pas neupajoh bu beungoh. Han jeuet kureueng, han jeuet leubeh. Ubat kali jok puléh, geudang geujaga geuh that nyan, sabe-sabe bu beungoh poh 8. Bu cot uroe poh 1. Asai beurangkaho geujak asai poh 1, mita palong nyan. Até puasa, poh 4 geupajoh bu, poh 6 baru geupajoh lom. Na masalah ngon pruet geuh? Hana, pakon hana masalah? Karena deuk nyang berdasarkan niat. Meunyoe deuk nyan sesuatu nyang membahayakan lambung geutanyoe, han mungken jak peurintah oleh Allah, han mungken neupeurintah oleh Rasulullah, hana mungken agama geutanyoe geujak galak geutanyoe beudeuk meunyoe ngon gara-gara deuk nyan jeuet keu peunyakét. Na muphom? Meunyoe deuk nyan peunyakét, han geugalak lé agama. Teutapi agama ka galak keu deuk bak geutanyoe, itu beutanda bahwa deuk nyan kon peunyakét. Asai beuna niet teuka. Nah. Jadi meunan ni, bèk peue kheun, bèk jeuet keu masalah. Dit péng, dit jajan. Meunyoe le péng, pih nyan le bu, tanyoe pih nyan le asap keunoe watèe. Asap keunoe watèe utak. Nyan meunyoe taeu punggong utak teuh lagèe punggong keunan. Itam. Ya? Ha, taeu até teuh itam, meugeuratan até teuh. Tidak akan bersinar, bercahaya gara-gara le asap nyan. Ka. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Bina makhluk nyang meujak-meujak di ateueh rhueng bumoe nyoe tanggong lé Allah. Nyoe roh peugah tanyoe gara-gara peugah jih bunoe cukup dua saja. Ka roh peugah keunoe. Nyang taneuk peugah jih bunoe ka meutuju keunoe. Ya. Asai neubuka babah, neubi rezeki lé Allah. Sidroe ureueng watèe geudeungoe ayat, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala," apa kheun, "illa 'alallahi rizquha." Peunasaran geuh, kon hana yakin geuh keu ayat. Peunasaran geuh bagaimana cara Allah menanggung rezeki hamba-Nya. Nyoe keuh rezeki madmun. Asoe pruet, mangat kong teuôt, mangat kong keuieng secara adat, mangat seulamat nyawöng dalam badan. Secara adat, 3 uroe 3 malam tidak makan, tidak minum, manusia itu tidak akan membahayakan. Nyan rezeki madmun geuh. Nyan nyang geutanggong lé Allah. Geubeudôh geujak tu u glé. Geujak u glé hana geumé sapeue. Hana geumé ié, hana geumé makanan. Óh lheueh nyan han geujak rot jalan lom. Geuneuk beutôi-beutôi kiban cara Allah tanggong rezeki geuh nyan. Kon hana yakin geuh keu ayat. Meunyoe geujak rot jalan, takot meurumpok ngon ureueng pajoh bu treuk, ipeutabang. Han geupajoh, hana moh. Meunyoe geujak rot jalan, takot meurumpok ngon ureueng jieb ié, ipakat jieb ié keu gobnyan. Maka hana geujak rot jalan. Hana geuba makanan, hana geuba minuman, han geujak rot jalan. Geujak lam uteuen nyoe sidroe. Geuyakin Allah akan geutanggong rezeki gobnyan. Cuman geuneuk kalon kiban. Geujak, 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 geujak ju. Teungoh geujak-jak, meudeuh teuk keulompok ureueng ideh ikeue timang gobnyan. Bak kalon ideh na ureueng ideh saboh keulompok ineuk jak bak gobnyan, pam geupeurubah droe. Tujuan gobnyan ngat bèk deuh ié. Dudoe geuthèe-thèe ka trok nyan, jamaah nyan keunan bak gobnyan. Bak geukalon, oh, ma na ureueng nyang pat ka teuéh sidroe. I ureueng jih hana geutuho jalan, kon hana geujak bak jalan gobnyan, ka sisat geuh. Di teungku nyoe beutôi-beutôi han geujak rot jalan. Geukheun, rupanya na nyang brat laén lom bangai geukheun. Ya, nyoe ureueng nyoe ka leubeh awai sisat bak geutanyoe geukheun. Ya, nyoe mungken ka leumoh geuh. Ya, ci cok makanan. Ngat teupeu'am. I teungku nyoe geudeungoe peue nyang geupeugah jamaah nyan. Bai neucok makanan, neupeue, geukab igoe. Han geuhah. Geukab igoe. Teuh peuhah han geuhah. Ikheun lé ngon nyang ka leubeh 3 uroe deuk geuh. Nya, nyang ka tetanus ikheun. Ka meugancéng igoe nyan. Nyan hana peue tapeuhah ngon jaroe han teuhah. Cok sikin geuh. Nya. Cok sikin ngat tatungkét. Dibuka bibi bacut-bacut kan. Icok ujong sikin meurat peuduek bak igoe. Nyan inan teulok nyan. Ya geuh. Takot salah-salah bak iteuga, itajôh bak lidah teuh. Di teungoh keuneuk tungkét-tungkét nyan, han hapa geupeutheun, héh teukhém geuh. Até teukhém geuh nyan jamaah bunoe icah. Ikheun pungo droe. Hék-hék gob, idroeneuh mayang-mayang. Geujaweueb, kon lôn mayang dan kon pungo lôn. Dan kon sisat lôn, kon bangai lôn. Droen bangai sisat nyoe. Ilôn lôn deungoe bak gurèe, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Bina makhluk nyang meujak-meujak ateueh bumoe nyoe rezeki jih geutanggong lé Allah. Lôn keuneuk kalon kiban cara Allah Taala tanggong rezeki lôn. Lôn jak keunoe, hana lôn mé makanan, hana lôn mé minuman. Lôn jak lam uteuen, meunyoe lôn jak rot jalan, ipeutaba lé gob. Lôn jak rot uteuen. Karena raseuki lôn geuneuk peutrok lé Allah Taala, geupeusisat ureuëng droen lé Allah. Padahai jalan lé pat lé, ka roh neujak keunoe. Nyan proses. Ya, ini sebuah takdir nyang meuproses tu. Ya kan? Ya. Nabi Muhammad lahé keuturonan Nabi Adam. Maka Nabi Adam harus pajoh boh khuldi. Kon boh khuldi, boh kayèe. Ya. Nabi Adam harus pajoh boh kayèe. Meunyoe Nabi Adam hana neupajoh boh kayèe lam syeuruga, Nabi Adam hana neupeutreun keunoe bumoe. Meunyoe Nabi Adam hana neupeutreun keunoe bumoe, pane na geutanyoe di ateueh bumoe? Sedangkan dalam ilmu Allah, Nabi Muhammad itu dilahirkan oleh Aminah di tengah-tengah kota Mekah. Ya, maka nyoe, nyoe tapeugah nyoe inti, karena Muhammad akan dilahirkan di kota Mekah. Meuproses bak Nabi Adam idéh phon pajoh boh kayèe. Nyoe Nabi Adam hana pajoh boh kayèe, tanyoe hana dinoe meunan. Lam syeuruga aju idéh. Lam syeuruga aju idéh tanyoe. Nggak? Mangka hana mangat meunan. Nggak? Ah, hana perjuangan. Ah, bunoe lé jih, beuna hék, beuna susah, beuna penderitaan, mangat na tasaba. Ya, mangat na keusukaran, tasaba keusukaran, dudoe hasil padahai rab ubé syeuruga. Meunyum. Meurasa nyoe. Lagèe tajok bu ayam penyet keu ureueng ka deuk dua uroe. Ma meunyoe ureueng ban lheueh pajoh bu, tapeugah pajoh ayam penyet, kupue geulom. Ka hana that meurasa. Ha, nyoe keu nyang ti. Jadi, ilôn sisat neupeugah, neujak teukeunoe bak lôn. Lôn éh nyoe, mangat bèk deuh neueu. Tidôh lôn eu droeneuh idéh, lôn peureubah droeneuh, ngon bèk deuh neueu, bèk neujak keunoe bak lôn. Teunyata neujak cit. Lôn pura-pura pingsan droeneuh. Mangat bèk na peuab makanan keu lôn. Teunyata droeneuh pih neuneuk peuab. Até neuneuk peuab, lôn kab igoe. Peue neuci eu, peue neubit neupeuab, peue han. Rupanya neubit. Sampai neucok sikin, neukeuneuk jak cungke igoe lôn. Yo, lôn takot lheueh bak lidah, maka jih teukhém lôn. Nya, nyan cara proses untuk itamong raseuki. Na ragu mantong masalah raseuki? Na? Ah, na, kan meunyoe na, ngat kutamah bacut treuk. Bak siuroe Nabi teungoh duek-duek. Trok sidroe ureueng inong, meunyoe bak surah geutanyoe ka mita seudeukah. Neucok keuruma lé Nabi neujok, neukheun lé Nabi, "Nyang na salah lôn, illam ta'tiha ta'tiki." Bila gata hai inong hana tajak bak keuruma nyoe, keuruma nyoe jak bak gata. Nyan kheun Nabi. Meunyoe gata hana tajak bak keuruma nyoe, keuruma nyoe jak bak gata. Meunyoe tanyoe hana tajak bak raseuki, raseuki jak bak tanyoe. Idon mak, nan deungoe mantong inan likot mak. Oi, nan deungoe mantong. Na tom ijak raseuki bak droeneuh. Nah. Nah. Hana. Hana. Jamé na tom trok u rumoh. Nah, até trok jamé nyan na nyang mé saka. Saka nyan nyang raseuki. Saka ka raseuki ni kan? Ladôm ureueng hana kira raseuki. Lheueh geupeugöt khauri, akikah geuundang ureueng. Arak-arak imé amplop. Dudoe saka imé di ureueng, kon amplop bah. Titupot geupeugah bak ngon dia. Hana raseuki akikah kali nyoe. Saka dui mé geupeugah. Kon amplop. Padahai saka nyan raseuki jih. Oh, neukheun droe. Saka peue hai jak teuma. Hai meunurot droeneuh. Meunurot geutanyoe ka meurok nyan raseuki, meunurot geutanyoe ka meurok nyan ijak. Nyoe bak ulama-ulama le ijak, angkeu jak awak nyoe ladôm beungèh. Beungèh keu ulama sabab raseuki jak bak nyan. Ma nyan bèk that jauh-jauh Teungku, nyang awak bak TikTok, TikTok leubeh nyoe nyan bèk that jauh meunan keudeh. Hah? Ha. Ladôm ureueng, pat i Medan ijak. Ijak bak Abu. Tanyong lé Abu, "Peue na, peue na pakat?" "Hana sapeue, Abu." "Lôn jak main-main, lôn jak saweue Abu." "Abu sehat?" "Sehat." "Pat tinggai?" "I Medan." "Peue buet i Medan?" "Hai na lôn meukat-meukat ideh bacut, Abu." Abu meudoa, Abu beureukat, gét. Até iwoe, lakée idin Abu, Abu meudoa, ceuram i umat jaroe. 5 juta ipeureukat. Meusapeue dan peureulée. Ijak ipat dari Medan, iwoe keunoe bak Abu, jak ngieng Abu sagai, jak tanyong Abu na sehat. Pakon? Sabab Abu hana neujak u Medan. Sabab Abu hana neujak u Medan, maka Medan neujak keunoe. Nyan atra 5 juta nyan, meunyoe Abu neujak bak 5 juta, nyan kon ka meurumpok laju. Nyoe karena Abu hana jak keunoe, maka 5 juta nyan ijak teuh keunoe bak Abu. Nyan hadis Nabi. Nya, matan nyang asli kalon keudroe juga lam kitab Sirajut Talibin. Nyan nyang teuingat lôn, "In lam ta'tiha ta'tiki." Jika gata hai inong hana tajak bak kurma nyoe, ta'tiki, kurma nyan ijak bak gata. Saboh treuk tinggai han meurasa meunyo hana lôn peuhabéh. Nyoe lheueh lôn peuhabéh tanyoe mantong beu-o neusit, mantong ragu neusit keu raseuki, nyan peue that na ubat. Bak siuroe Nabi teubiet. Ragu lôn. Entah ngon Ibnu Abbas atau Ibnu Mas'ud. Abdullah bin Mas'ud atau, peue kheun, Ibnu Abbas, Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas, ya. Salah sidroe sahabat nyang sangat akrab, ya, karena peue kheun aneuk keumuen ni Nabi. Peue kheun aneuk apa ni? Ya. Jadi watée teubiet Nabi, deungoe su cicém. Neutanyong lé Nabi bak Ibnu Abbas, "Ibnu Abbas, na tateupeue peue nyang jipeugah lé cicém nyan?" Neujaweueb, "Allah wa rasuluhu a'lam, Allah dan Rasul nyang Maha Tahu." Cicém nyan meusu dan cep, cep, preng, preng, preng tu. Neutanyong lé Nabi, "Na tateupeue peue jipeugah lé cicém?" "Allah wa rasuluhu a'lam, Allah dan Rasulnya nyang Maha Tahu." Ibnu Abbas, ipeugah lé cicém, "Ya Allah, ya Tuhanku, ka neuciptakan lôn dalam keuadaan buta, lôn hanjeuet lôn mita raseuki, raseuki lôn neuintat keunoe." Nya, ikheun lé cicém. Rupanya cicém nyan buta. Meunyoe buta ka hanjeuet ipo. Meunyoe ipo muphom cabeueng kayèe. Meunyoe itreun bak tanoh nyang mita raseuki, salah-salah jih-jih jeuet keu raseuki tanyoe. Idang nyan jok kayèe. Teungoh i prek, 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 prek nyan ram itamong daruet saboh. Itamong lah lam babah. Teungab siat. Nyan bèk lam cicém, adak geutanyoe ureueng teungku. Geutanyoe ureueng. Meunyoe kampeuen lam babah nyan blem-blom teungab. Ha, meunyoe gohlom nyan ang ing, ang ing, eng ong, eng ong. Ha, ka jeuet dipersilakan untuk meukhanduri. Kham teungab. Nyan nyang deuh tadeungoe tang ting, tang ting, tang ting teungab. Ureueng peuraba na lé. Lheueh teungab nyan siat, imusu lom, prek, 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 prek. Neutanyong lom lé Rasulullah, Ibnu Abbas, na teupeue peue nyang peugah cicém? Neujaweueb lagèe nyan, "Allah wa rasuluhu a'lam." Ibnu Abbas, ikheun lé cicém, "Alhamdulillah, subhanallah, Allah yang telah menciptakan lôn buta, hanjeuet lôn mita raseuki, tapi raseuki lôn hana neutuwoe lé Allah." Nyan keunan cicém buta. Peue lom geutanyoe ureueng. Lheueh ureueng teubleuet lom. Nya? Cicém buta. Hana deuk ai. Ubena cicém watèe beungoh keumpes, mandum cicém watèe seupôt lam keuadaan troe. Lhong. Kampret. Basa awai keu lhong nyan kampret ikheun. Neuturi lhong kan? Keuleulawar. Nah, nyang éh ulèe uyueb nyan. Bèk susah neuteuneuk jih éh ulèe uyueb. Mangat meunan jih. Nah. Adak geutanyoe lagèe nyan dit. Nyang ladôm ureueng meunyoe taleueng tika, tajok kaso-kaso, tapeugah seupré-seupré, na han deungoe. Taleueng tika inan i ateueh silop ban geuéh phoh teungeut. Kiban nyang mangat jih meunurot ureuëng nyan hana jeuet patah-patah. Nyan kalon lhong. Poh 6 seupôt brab ibeudôh ilingka-lingka bak kayée jih. Ya, ilingka-lingka bak kayée teumpat idong nyan. Nyan teungoh ipreh sinyal nyan. Teungoh ipreh arahan nyan. Ho geutunyok jih lé Allah nyan. Iputa-puta, iputa-puta bak kayée. Dudoe seunap keudeh leudong. Dudoe ya keudeh leudong. Keudeh leudong. Neupeugah lé Allah ikah keudeh, keudeh kajak. Jih ideh sagoe jih ideh na boh rambot. Ikah keudeh kajak, nyan inan na boh jambée. Nyan kajak keudeh mandum maté ureuëng po boh rambot. Ha, ya. Ya. Neubagi-bagi lé Allah, bagi-bagi, bagi-bagi tu. Mangka jak tu. Pra, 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 jak. Singoh suboh takalon iwoe. Iwoe teumpat. Nyan ôk na trok ijak padub kilo wallahu a'lam. Kompas hana sajan. Menara hana icong bak kayée jih. Tapi lam seupôt buta itu hawa. Neupuwoe lé Allah bak thon. Teungoh jak lom. Nyan lhong. Belaan SD meutika tan. Ék mungken geutanyoe manusia teubleuet lom SD tamat, ék mungken deuk teuh. Meukon beuom tanoh. Lhong binatang hana neupeudeuk lé Allah. Manusia nyang beurakal hana mungken. Apalagi geutanyoe muallim, peue kheun muta'allim, ureuëng nyang tuntut ilmu, pasti rezeki neutanggong lé Allah Taala. Keumak tideh. Ayah geutanyoe ideh gampông mudah geumita rezeki gara-gara geutanyoe inoe lam dayah. Ayah geutanyoe, watée geutanyoe lam dayah, nyan pikeran ayah, pikeran mak cukôp leupie gampông. Han patéh nak tanyong bak ayah gob. Ben tanyong bak ayah droeneuh, bak ayah gob tanyong. Tanyong meunoe, "Idroeneuh, ayah até i mukmin i dayah kiban?" Ya, kan? Ya. Kiban perasaan droeneuh ngon gampông, kiban bak neumita rezeki. Geujaweueb, "Alah, hai nyan. Nyan até mukmin na. Ya. Até mukmin ideh dayah. Nyan lôn-lôn rezeki mangat kumita nyan." Kadang-kadang limong uroe treuk ka trok jatah jih gohlom na péng. Singoh ka na péng, hana meututoe pih ka na péng. Óh lheueh nyan pikeran lôn cukôp mangat inoe gampông. Lôn ingat jih deh nyoe watée ka leuhô, jih deh beurjamaah, diwirid, dimeudoa keu lôn. Ya, nyan pasti nyan. Jeuet teuh tanyoe. Ya, jadi mangat perasaan. Ya, rezeki geutanyoe melalui ureuëng chik dideh. Ya. Jadi bék na kekhawatiran orang tua. Geutanyoe aneuëk bék tapike geuyak boh keunoe lé ureuëng chik teuh. Tetapi ini adalah proses untuk menjadi manusia yang seutuhnya di masa yang akan datang. Sebagaimana Sayyidah Aminah nunjuk aneuëk keudeh bak Halimatus Sa'diyah. Nyan adalah sebagai proses. Kenapa? Karena Muhammad itu akan menjadi Sayyidul Anbiya, pemimpin para nabi, pemimpin para rasul. Akan menjadi pemimpin alam, sekalian alam. Maka harus na proses. Pertama, ideh lam gunong nyan ék-ék cot. Ureuëng geuék cot, geutreun cot nyan sehat. Ureuëng nyang hantom ék-ék cot, treun cot, ureuëng nyang hantom olahraga nyan akan keunong asam urat. Pulom makanan rayeuk bacut. Keunong asam urat, keunong kolesterol. Meunyoe ureuëng ék-ék cot, hana atra nyan, sehat. Óh lheueh nyan di dalam gunong ideh suasana jih hijau ranau. Ah, menjadi kesehatan terhadap mata. Keujeuet geutanyoe geuyue kalon nyang ijo-ijo. Óh lheueh nyan angén nyang na di desa ideh lam glé ideh steril. Hana meujampu ngon asap, hana meujampu ngon nyoe, hana meujampu ngon jih. Neucidong lam kota-kota rayeuk, neudong bak binéh jalan. Até tapiep rukok kan asap rukok sang-sang tahirup teungku. Asap honda, asap moto meuhirup. Su'uem dada teuh. Meuasap mandum. Tapi meunyoe ideh lam gunong, oh, sangat bersih. Nyang selanjutnya, keupeuet, bahasa ureuëng gampông leubeh paséh daripada bahasa ureuëng kota. Nabi Muhammad akan menjadi pemimpin sekalian alam. Bahasanya harus paséh. Bahasa nyang paleng paséh, bahasa ureuëng gampông. Ureuëng kota hana gét lé paséh bahasa. Até geuduek gampông keu ié nyan ié geukheun. Até ka geuduek lam kota, i. I u. Até gampông kacok ié dua neuk. Na 3 buleuen geujak meuranto keunan u Blang Pidie. Até geuwoe inan ka cok ié waneuk. Cok ié waneuk. Até gohlom geujak ka cok ié dua neuk. Meugeunyi nyan bahasa. Cukôp paséh memang. Ya, bahasa Arab lagée nyan cit. Yang namanya nabi itu harus sehat. Yang namanya nabi itu paru-parunya, jantungnya harus sehat. Óh lheueh nyan adab ureuëng lam gampông leubeh gét ketimbang daripada adab ureuëng kota. Óh lheueh nyan bahasa para nabi, bahasa nabi itu harus fasih supaya mudah dimengerti. Nyang keujeuet, Saidina Musa alaihi salam, watée neuangkat lé Allah menjadi rasul, kan neumeudoa nyoe beuteupleuh keulido-keulido bak lidah. Nabi Musa meukeulido bacut. Até neuangkat nyang menjadi rasul kan neumeudoa nyan, "Rabbisyrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli." Ya Allah, bukakan, lapangkan dadaku. Wa yassir li amri, mudahkan urusanku. Wahlul 'uqdatam min lisani, lepaskan lidahku. Na meukeulido-meukeulido keulu nyang na bak lidah nyoe, lepaskan. Yafqahu qauli, pasti awak nyoe teungoh imengerti bahasa lôn, ipahami bahasa lôn. Tapi meunyoe nyan hana teupeuleuh, takot han ipahami teungoh. Nyan takheun lé geutanyoe atra nyan doa trang até. Ya, ilôn masa SD kon nyang cukôp yakin lôn kheun atra nyan ku. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Masa SD lôn jak kon nyang that yakin lôn kheun. Peugah doa trang até. Teumasok na sipeu treuk that yakin lôn pajoh, peugah trang até sit. Lé nyoe hom. Bungong u kana. Kana nyang manyam u nyang dudoe, kana nyang duroh jih nyang bungong u. Geupeugah meunyoe nyang meunoe teuhah nyoe, meunyoe tapajoh nyan trang até teuh geupeugah. Han geubi pajoh nyang meunoe, habéh meugom até teuh. Ilôn sira lôn jak geumeubeuet teungku. Ilôn luwoe sikula SD, luwoe sikula SMP, geumeubeuet, meurabe. Na meunyoe musém blang geubeue-geubeue di lam blang, meunyoe até kali pula padé geubeue inoe lam gampông. Sira lôn geumeubeuet nyang piléh atra nyan pajoh. Yakin lôn. Yakin lôn keu trang até, Pak. Nyan bahasa Arab nyang keu doa bunoe keu Rabbi syrah li nyan. Nabi Musa meukeulido lidah bacut. Ban pajoh apui. Kana keujadian nyan kan? Watée Fir'aun beungéh keu Musa keucil. Nyan ka lam proses ri. Jadi mandum-mandum jih takdir nyan kira aju proses teungku. Hana peue tapeujih droe teuh. Itampa geutanyoe lé gob. Nyan proses na. Ha. Meunyoe kon nyan inti nyan berarti nyan proses. Nyan ukeue teungoh laén na tujuan. Nyan kalon bak mak Nabi Musa, neuyue peuduek Nabi Musa dalam tong, neuyue peuilée lam krueng, rab ilée lam krueng. Neupeurintah bak Asiah, cok tong nyan. Óh lheueh nyan neubeudôh macut Nabi Musa nyan, nyak teuton, nyak eu soe cok. Watée geucok tong nyan, geukalon lah bayi, neukheun lé Asiah. Ha. Lagak that bayi nyoe, tacok keu geutanyoe. Até kalon lé Fir'aun agam, ijih ka ipeugét peuraturan. Hanjeuet na ureuëng agam nyang lahé. Ureuëng inong hanjeuet meusapat lé ngon ureuëng agam, dikhawatirkan lahé agam. Ipeumeukleh ureuëng inong. Takdir Allah Taala teujadi, Nabi Musa lahé. Cuman nyang namanya Fir'aun, keu gob ipeugét peuraturan, keu droe hana ipeubuet. Igob hanjeuet lahé aneuk miet. Bela lahé meumeusapat hanjeuet. Di meudeh teumeusapat ka mungken lahé aneuk inong. Nyoe kon hanjeuet meusapat pih. Dudoe neupeugah lé Asiah, tacok keu sinyak geutanyoe, tanyoe pih keubeutulan hana sinyak teuh. Dudoe kheun Fir'aun, ka keujeuet cit. Nah, man di Asia nyan kan hana ié susu gitu ya. Musa kecil geuklik sabe, geulakée ié susu. Klik, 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 klik. Mitalah ureuëng peususu, meureumpok mak Nabi Musa. Neutamong Nabi Musa, mak Nabi Musa lam istana Fir'aun, neuyak bi susu aneuëk neuh. Ipike lé Fir'aun aneuëk jih. Na padub-padub uroe neujak keunan lam istana, neukheun lé mak Nabi Musa, "Ilôn meunyoe kujak keunoe tiep uroe, hase. Kujak ipat dari gampông, kujak jak keunoe, kujak bi susu aneuëk droen tiep uroe ilôn, hase. Meunyoe reuncana neuyue peususu bak lôn, neubi aneuëk nyoe kupuwoe keudeh gampông lôn. Meuhan neupeususu keudroe neuh." Pane susu teuma. Óh lheueh nyan tamita ureuëng peususu laén beucok rahsia. Keu gob itam jih kana aneuëk itaré. Nyan ikheun lé ureuëng teuh. Maka cok treuk Nabi Musa nyoe, joklah bak ureuëng inong nyan. Soe ureuëng inong nyan? Mak Nabi Musa. Nah, neupeususu. Dudoe teuh ka rayeuk Nabi Musa bak neu, peue kheun bak imueng-mueng lé Fir'aun. Teungoh gram-gram Fir'aun nyan mueng-mueng Nabi Musa. Nabi Musa pih habéh gram nyoe. Neumat bak janggot Fir'aun. Geuintak. Cara geuintak nyan geukheun, "Bapak!" Nyan basa geutanyoe. Ipe ie mata Fir'aun. Nabi Musa nyan bayi kon teuga, gata rayeuk teuk geutampa ureuëng. Hana mét lé. Ah, geutampa ureuëng inan ju. Man ureuëng teuga teuk rayeuk adak manyak ka teuga tu, nyang keujeuet ipe ie mata Fir'aun bak geurintak meunan. Meuteuoh gobnyan geuhôi bapak teungoh gram nyan. Puak geurintak. Beungéh that Fir'aun. Ineuk poh, neukheun lé Asiah, "Bèk neupoh, Bang." Nyan basa geutanyoe. "Bèk neupoh, Bang." Nyan sinyak geutanyoe nyan, neukalon jih keuban tari. Aneuk miet nyan, hana jiteupeue nyan, hana jiteupeue nyan, watèe itarek janggot droen sakét, hana jiteupeue. Ijaweueb lé Fir'aun, "Peue hana jiteupeue?" "Ci teupeue droe keuh nyoe Fir'aun." Ha, itu Fir'aun. "Mana jak tarek?" "Hana jiteupeue, Bang. Meuhan patéh tatéh." Ha, kiban tatéh, neuci peuduek méuh saboh, neuci peuduek apui saboh, neueu teuh cok. Nyan icok méuh nyan berarti teupeue droen Fir'aun. Nyan icok apui nyan hana jiteupeue. Ipatéh lé Fir'aun. Nyan, cok treuk, cok méuh peuduek, cok apui peuduek. Man Nabi Musa, apa ni nak, yang namanya nabi kan khalqi cara dilahirkan lam keadaan cara geunak cok méuh. Ni tapi jaroe lé malaikat, "Kiri, kiri, kiri." Nah, geupuet, geupuet, geupuet jaroe, geucok lah apui. Meunyoe geucok méuh, ipoh geuh. Ya, Nabi Musa cara, ha, mungken geujak cok apui. Mesti méuh, méuh ngon apui, mesti méuh geupiléh. Cuman karena nyoe untuk masalah, neupuet jaroe lé malaikat, rab neucok apui. Neucok apui, pasoe lam babah. Até trok lam babah, kri, ya tutong lidah. Nyang aneh, jaroe geucok apui, hana tutong. Até trok lam babah, baru tutong lidah. Ha, nyang keujeuet, "Uqdatam min lisani," keulu ikatan-ikatan nyang na bak lidah lôn nyan neuplôh, ya Allah, gara-gara tanyong. Tanyong-tanyong, pakon jaroe hana tutong, babah tutong. Jaweueb, jaroe nyan hana tutong, kareuna ngon jaroe nyan dirintak janggot Fir'aun. Lidah pakon tutong, kareuna lidah nyan jak kheun bapak keu Fir'aun. Nyang keujeuet jak kheun bapak keu barangkasoe. Ha, keurakée lidah dia. Nah, maka kareuna nyan Nabi Musa neumeudoa, "Rabbisyrah li sadri wa yassir li amri," hingga akhirnya. Jadi, Nabi Muhammad neujok bak Halimatus Sa'diyah itu adalah sebuah pendidikan untuk masa depannya. Karena Allah sedang mempersiapkan dia menjadi Sayyidul Alam, pemimpin sekalian alam. Nyan geutanyoe geujak peuduek keunoe lé mak geutanyoe, geurot-urot lé gurée inoe. Nyan untuk masa depan geutanyoe keue. Nya. Nyoe geutanyoe watée tajak dari gampông nyak, nyoe neupeugah bak mak neuh. Neupeugah bak mak, neupeugah bak ayah neuh maséng-maséng. Tanyoe watée tajak dari gampông keunoe ibarat daripada busoe. Ibarat daripada busoe dho lom. Geukheun lé yah neuh bak teungku nyoe. Nyoe Teungku, ya, sinyak lôn, lôn jok bak droen, nyang gét keu lôn, nyang brok keu droen. Mandum ureuëng beureueng teuka jok aneuëk meunan keuh. Nyang brok-brok keu tanyoe, gét keu gobnyan. Até brok akai aneuëk, itanyong pat ibeuet. Ka brok akai aneuëk miet dayah, itanyong pat ibeuet. Dayah teuh ibeuet. Até gét akai aneuëk gob, itanyong soe po aneuëk nyan. Até gét akai ka meudaleh ureuëng ma aneuëk. Até brok akai aneuëk ka meudaleh teungku ureuëng peugét akai aneuëk. Cit ka meunan tabiat geutanyoe. Nah, geupeugah nyoe sinyak lôn Teungku, nyang gét keu lôn, nyang brok keu droen. Beurangkapeue neupeugét ilôn hana beungéh. Nyang keu beusoe dhoe geujok bak geutanyoe. Nyoe sinyak lôn nyoe ibarat beusoe dhoe. Paleng kureueng beujeuet keu sikin. Kureueng that beujeuet keu ceunulék u. Ngon culék-culék u kan. Lipéh bacut sagai leubeh gampang tapeugah. Cuman beusoe bulat nyan pakriban cara jeuet keu sikin meunyoe ngon tagusok-gusok. Keu sikin geupeugah, tapi bèk teute Teungku. Nyang ilôn aneuëk kutok nyan sineuk. Nyang ilôn beusoe ku nyan tok nyan sikrek. Bèk neujak teut-teut. Bèk neujak péh-péh beusoe lôn. Kiban cit neugusok. Pajan jeuet nyan beusoe bulat tagusok, pajan jeuet keu sikin. Nyan yoh gohlom geujok, nyan tacok beusoe bulat-bulat, tacok bulat nyan takheun. Nyang meunan, wah, dapat nampuon tadi bak droen lom takheun. Ka meunan? Payah tateut beusoe. Mangat jeuet tapéh, mangat lipéh. Até lipéh ka meubeuntuk sikin, payah takiki lom. Payah tasupôh, mangat tajam, barô jeuet keu parang. Parang nyan dari beusoe bulat-bulat. Kapan beusoe bulat itu jadi parang, jadi pisau? Sesudah dibakar dan sesudah dihantam dengan palu besi yang lain, baru jeuet keu sikin. Nyoe aneuëk cukôp batat-batat idéh rumoh. Geujok keunoe u dayah, trok keunoe u dayah, iteunak rata sagoe, ipoh gob rata sagoe, sigoe tacutiek jih geujak siep geutanyoe lé gurée meunyoe lôn. Hana kuat takot Teungku. Meuseu lôn, meuseu. Lôn kupeugah lé kupoh aneuëk miet nyan, kuseupôt aneuëk miet. Na beungéh gurée. Hana, meunyoe beungéh, peugah beungéh, bèk meusulet-sulet keu lôn. Hana abi keuh. Kawoe kapeugah bak ayah keuh lé. Kawoe kapeugah bak ayah. Meunyoe ayah geubeungéh keu lôn, kayue jak keunoe, kayue dong ikeue lôn 2 meter. Kupeugah, eh? Ha. Mak kupeuduek ngat kangkring, kerangkring peue nyang na kupeugah. Hana, hana abi. Hai teuh jeuet peugah. Nyoe tayue peugah, hai teuh peugah aneuëk miet. Asli meunan kupeugah ngon. Até anu teukeudeh deungon peuduek thon kau likot kan? Hai lewat nyoe ka hana that lé meunan. Ci kuat that lagi meunan. Ayu dah ya ke lôn ka meteng. Kupeuduek ngat kerangkring pih na ko. Hai teuh jeuet. Ipike nyoe meunyoe bit tapeugah bak ayah teuh salah-salah. Yah, yah teumeuran. Kan? Ya. Ya kok hen. Tanyoe inong malam teulat taéh, ôk teuduro. Lé nyan putéh ôk gohlom watée. Tapike peue aneuëk geuhnyan beumangat iéh, itoh ék beumangat, bék ikab ilée jamoe. Walaupun i gampông itoh ék lam kawan jamoe. Trok keunoe beumangat iéh tanyoe, tapike tanyoe nyan, sigoe tadheuet aneuëk geuhnyan. Ngon peulisi meuurusan. Nyan meunyoe na ayah nyang model nyan, aneuëk nyan han jeuet keu buet. Ureuëng chik nyan teungoh akan geurasakan akibat. Nyan neutak tanda. Meunyoe na aneuëk nyang meunan, jak lapor bak ma, jak lapor bak ayah nyang kon-kon, nyan aneuëk nyan han jeuet keu buet, ma ngon ayah jih nyan akan geurasakan akibat teungoh. Ipeususah geuh lé aneuëk, salah-salah ipeumalée geuh lé aneuëk teungoh. I aneuëk nyan han jeuet keu buet. Cit han jeuet keu buet ngon. Man peue droen Tuhan abinah? Kon Tuhan nyang kau likot nyang ka takalon-kalon meunan, han jeuet keu buet aneuëk miet nyang peumalée gurée ataupun nyang peujra gurée, han jeuet keu buet. Nyan bah. Jadi, ya, mangat jeuet geutanyoe keu sikin, mangat jeuet geutanyoe keu parang. Ya, saba. Ka salah teugeucutiet sigoe, kiban tapeugöt. Ya, ka hana mungken cit gurée geujak poh geutanyoe geujak ilée nyan teuh. Ya. Nyang keujeuet kan han jeuet poh, poh peue kheun trok 10 goe. Karena meunyoe 10 goe nyan adalah nyan had. Had nyan urusan hakim, bukan urusan pendidik. Tanyoe nyang teuseupôt, nyang teuseupôt bak aki. Mangat itingat, ibacut. Tacukô ôk putra nyang ka sakét, tacukô ôk. Ôk lôn lagak that mangkai timoh laén. Nyan ôk pih peue lagak nyan. Meukeuripeue hana meu'oh saoh. Peue masalah ngon geucukô ôk? Ha, inoe lam dayah ka na ureuëng peumasalah meunan. Di rumoh sikula na ureuëng peumasalah meunan. Guru di rumoh sikula han geutiek lé cutiet aneuëk murit geuh. Beda ngon watée masa lôn jak sikula bak jameun. Kamoe bak jameun ngon rhoi panyang binoe rayeuk nyan hai geuseupôt. Lôn kôb teuga geuseupôt lé guru teuga inoe. Gara-gara bahasa lôn bahasa hana adab. Lôn meudawa ngon sidroe ureuëng, meupaké lah meudoe. Ilôn ubeut teuh jak sikula jih rayeuk, até teungoh keuneuk meulhong jih jak guboe lôn meunan, jak mé-mé kujok teukot keu lôn ku. Hanjeuet kusoe. Jih rayeuk meunan. Dudoe até teungoh buet-buet ka meukheun-kheun keu ma. Keubeutulan ma jih bidan, bidan gampông. Lôn kheun ilôn, "Peue mak kah bidan? Aneuëk tulông kon jeuet keuh?" Até jak lapor bak keupala sikula, ipeugah lagée nyan kukheun ilôn. Cukôp seuuem keu keupala sikula. Manyak-manyak haba nyan keu. Meudeh meunoe, aneuëk tulông kon jeuet, aneuëk ureuëng pat jeuet, nyan meunan meudeh, ka hana habéh tapeugah. Beungéh that keupala sikula. Ureuëng meukumieh, geupeumet-met kumieh nyan, tem balek keu. Ngon rhoi panyang nyang seumita nyan. Mam geuseupôt, lhée goe geuseupôt. Han tatayue beurah bak yah teuh jameun. Nyoe tabeurah bak yah teuh, taklik. Peue klik? Geupoh. Soe poh? Guru. Ngon peue poh? Ngon rhoi rayeuk. Panyang rhoi, panyang. Padub goe geupoh? Lhée. Nyang hak sit limong geupoh, untông geupoh lhée. Nyan geujaweueb lé yah. Yah teupih blah deh keudroe. Nyan yah jameun, yah uroe nyoe, yah cilet-cilet, ma cilet-cilet, yah gagal, ma gagal. Yah gagal, ma gagal. Tidak akan sukses. Sukses ayah, sukses peurumoh, sukses aneuëk, itu adalah perintah. Sukses, selamat bak neraka. Ayah selamat bak neraka, peurumoh selamat bak neraka, aneuëk selamat bak neraka, baru dikatakan itu adalah seorang ayah yang sukses. Nah, tapi meunyoe kon meunan, kon. Nah, maka aneuëk, nah, adik-adik lôn tuan nyang mantong keunong atoran, peutheun kab igoe sampai glah nam. Biasa tika glah tujoh nyan ka beda bacut. Nyo kan? Nyo kan? Nak na beda? Beda lah, nyoe ka glah tujoh. Nyan tika glah tujoh mau rumoh han teuingat teulie. Nyan lawét nyoe yue gohlom glah tujoh nyan glah nam yue saat teuingat keu mak tu rumoh. Na cok that mak tateuingat kudoh. Até tahleueh tacok ilam kama hana iteubiet-teubiet. Ngon HP sabe-sabe. Sang-sang beutôi-beutôi sayang keu mai nak bantu mai. Padahai pane. Até ma ka até ka glah tujoh kon ka jeuet. Mé tanyan. Nyan tinggai kawoe nyak siat keunoe, "Oma, mak hase lôn woe nyoe geupeugah gurée meunoe, paket mantong dikirém keunoe. Pulsa mantong dikirém." Nah, peutheun awak glah na. Nah, lheueh nyan baru tateupeue mangat duek inoe lam dayah. Ya, na peureulée tanaman nyang jroh, maka peugötlah bumoe beujroh. Meunyoe bumoe hana jroh, tanaman han jroh. Meunyoe nanggroe hana gét, asoe nanggroe hana gét. Na peureulée asoe beugét, ha, peugötlah nanggroe. "Wal baladut thayyibu yakhruju nabatuhu biizni rabbih, walladzi khabusa la yakhruju illa nakida." Bumi yang subur akan tumbuh tumbuhan yang subur. Bumi yang gersang, tumbuh-tumbuhannya pasti gersang. Bumi yang dimaksud itu adalah hati. Até manusia nyoe na nyang gersang, na nyang subur. Até geutanyoe ureuëng mukmin nyan adalah balad thayyib, negeri yang subur, lahan yang subur. Na teumpat untuk nur, na teumpat untuk wahyu Allah Subhanahu wa Taala. Iteurimong wahyu, iteurimong nur inoe lam. Tapi meunyoe até ureuëng kafé nyan ibarat daripada bumi nyang gersang. tumbuh-tumbuhannya pasti gersang, bahkan tidak akan pernah hidup. Hana tempat untuk cahaya, hana tempat untuk ilmu. Para santriwan, santriwati sekalian, para hadirin dan hadirat ban bandum, lôn tuan rasa nyan sagai haba nyang na bak lôn tuan, sekalipun na tinggai bacut-bacut sempat, nyan tapeugah mandum nyang mungkin teulat laju. Nah. Na terjemahan ayat nyang ka lôn tuan baca, na terjemahan hadis, na terjemahan kitab, nyan dipastikan ilmu. Terjemahan kitab, terjemahan hadis, terjemahan Al-Quran dipastikan ilmu. Semoga Allah Subhanahu wa Taala terus memberikan kita hidayah, beuneupeuleumah lé Allah nyang beutôi nyan beutôi, nyang salah nyan salah, dan beuneuiringi deungon taufik. Beuneubi keukuatan keu geutanyoe lé Allah mangat ék tapeubuet atra nyang beutôi dan mangat ék tatinggalkan nyang salah. Salah satu uroe nyoe geutanyoe nyang ka deuh lam beutôi, yaitu geutanyoe ka neupiléh lé Allah Subhanahu wa Taala untuk hadir keunoe lam dayah. Meudoa bak Allah, beuteutap dalam hidayah, beuteutap dalam taufik, beu-ék taamalkan deungon ilmu nyang ka na dan beuneubi ilmu nyang beumanfaat nyang laén. Nyan sagai haba nyang na bak lôn tuan, sekali lagi mudah-mudahan bermanfaat. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. ولمشايخنا ولمعلمينا ولأستاذنا ولمن أحسن إلينا ولمن أوصانا بالدعاء ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا من التوابين واجعلنا من المتطهرين واجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. اللهم اجعل آخر كلامنا وكلام والدينا عند انتهاء آجالنا قول لا إله إلا الله. اللهم هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم أصلح أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ارحم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم استر على أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر ذنوب أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم ربنا تقبل دعاءنا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. آمين. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. يا رب صل عليه وسلم. وسلم ورضي الله عن سيدنا النبي سيدنا رسول. حسبنا الله نعم الوكيل نعم المولى نعم النصير ولا حول ولا قوة إلا بالله. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. أوصيكم ونفسي بتقوى الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.